rac jal cɔl acïn të ruc yen. Man cɔl Thilei Kuir, ku kuën ɣɔn. Mïth pan Bor kërë mara ba dhiɛl ba loc. Mïth pan Bor kërë mara ba dhiɛl ba loc. Alual acie wën acäŋ mayan, mɛnh adïn gaŋ nhial wek ënɔŋ adiɛt, caka man bï cɔŋ dular ke cï kith ariɛk baai panda. Kudut ke ma cäŋ deŋ thɛɛr aban gɔŋ nɔ̈k thïn araan kuc daar ye ŋam bel aliɛr ku ma bun winy. Caka man bï cɔŋ dular ke cï kith ariɛk baai panda. Kudut ke ma cäŋ deŋ thɛɛr aban gɔŋ nɔ̈k thïn araan kuc daar ye ŋam bel aliɛr ku ma bun winy. Path yïn dha nyin adiɛɛr puɔ̈u dïc. Adek aba nɔ̈k ë köl ma gaŋ diɛ biëë wië. Ma wun lual ŋɔɔr adhïŋ wun daai nyic ë winy ma kuc ku dhïŋ diäär bɔ̈ nyan döŋ jɛ lɛɛc yen ke tïŋ da wuɔt tïc. Nyan piɛth leec yen ke tïŋ da wuɔt tïc. Nyan döŋ jɛ lɛɛc yen ke tïŋ da wuɔt tïc. Nyan piɛth leec yen ke tïŋ da wuɔt tïc. Nyan döŋ jɛ lɛɛc yen ke tïŋ da wuɔt tïc. Ɔ juk aa lɔ wën aa juk lual bol ŋuɛc lɛi. Aguɛɛr ram ë daai bï jɔk kɔc lɔ kuɛth wuɔt tïc. Tariɛŋ baai yen wɔ jɔl ë jur panda. Pathu yïn acï lɛŋ dɔ̈ɔ̈u ë jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Mathiaŋ da cï lëŋ dɔ̈ɔ̈u bï jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Baai dït da cï lëŋ dɔ̈ɔ̈u bï jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Tariɛŋ baai yen wɔ jɔl ë jur panda. Pathu yïn acï lëŋ dɔ̈ɔ̈u ë jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Ma koro ma nyith ma ŋuaŋ ë jur ë me col ŋaŋ ë kuɛɛr aku ma dul nyan diäär an nyiny ma guär cie nyak bulic. Tɔŋ abä lɛ̈k ë wël ma gɔl ma wun lual abä nïn ë wël ë ku ba kut ba bä lëŋ ma ŋaar thiäŋ bï biɛɛr yen. Mɔl abä rɔt ŋɔc ciɛk buɔɔny ku bï kɔc ë ku wun ë wëi lëku. Pan ja cieŋ we ma tör lëk. Akun ma diŋ ë ma tör lëŋ adöŋ wei. Ca ka ni ma gäk pa yɛm ke juɔl gɔk. Pan athöny da ya nhiɛɛr kë piɛth pan dhiith yɛn thïn. An man ma nyuur deŋ akun ma dul. Mɛnh paan cɔl ama bïth mat baai nɔm thɔn tɔn wudun nyin acï nɔm amaar wei. Pan ja cieŋ we ma tör lëk. Akun ma diŋ ë ma tör lëŋ adöŋ wei. Ca ka ni ma gäk pa yɛm ke juɔl gɔk. Pan athöny da ya nhiɛɛr kë piɛth pan dhiith yɛn thïn. Pathu yïn acï lëŋ dɔ̈ɔ̈u ë jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Mathiaŋ da cï lëŋ dɔ̈ɔ̈u de jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Baai dït da cï lëŋ dɔ̈ɔ̈u de jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Tariɛŋ baai yen wɔ jɔl ë jur panda. Pathu yïn acï lëŋ dɔ̈ɔ̈u ë jɔk kɔc cɔk pa wɛɛr ë cï. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë lëŋ. Ma pee akun ma buur ma pee kuɔl aliɛr ku ma mer akun gɔk. Rem diɛn ë kur kuɔl kur rem wël thɔn wak acieŋ panda Mathiaŋ pan yï wathïn. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th ë nu wël pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n pan ë Junub dɛn asiɛlei. Pan ë diŋ abor wek aba yɛn ku dual. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th ë nu wël pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n pan ë Junub dɛn asiɛlei. Pan ë Gërët abor wek aba yɛn ku dual. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th ë nu wël pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n pan ë Junub dɛn asiɛlei. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th ë Baŋgalak pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn asiɛlei. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th ë Uganda pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn asiɛlei. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th ë Kenya pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn asiɛlei. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th America pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn asiɛlei. An bï cieŋ mɔ̈ɔ̈th Australia pandɛn bɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn asiɛlei. la diɛɛr puɔ̈u dïït. Adet aba nɔ̈k ë kööl Magaŋ diɛɛr piëëu ye. Ma wun duan ŋɔɔr adhëŋ wun daai nyic ë wec Makuëi ku dhïŋ diäär bɔ̈ nyan duŋ jɔ leec yen ke tiŋ da wuɔ̈t dïït. Nyan dhiac leec yen ke tiŋ da wuɔ̈t dïït. Nyan duŋ jɔ leec yen ke tiŋ da wuɔ̈t dïït. Nyan dhiac leec yen ke tiŋ da wuɔ̈t dïït. Nyan duŋ jɔ leec yen ke tiŋ da wuɔ̈t dïït. Ɔ juk a wën a jom lual bol ë ŋuɛi lei. Akuɛɛr an ɣaac kë jɔ kɔc lɔ kuɛth wuɔ̈t dïït. Ya riɛŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Mathiaŋda acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r bï cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Baidïtda acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r bï cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Ya riɛŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Ma gɔ̈ɔ̈r ë wɔ nyin ma ŋuaŋ ë jur ë mi col ŋaŋ ë kuɛɛr ɔk ma dul ë nyan diäär an ë nyic ma guär cie nyak ë bulic. Thɔŋ abä lɛ̈k ë wël ma gɔl ma wun lual abï nin ë nu wël ë ku bä gut ë bä peleŋ ma ŋaar thiaŋ bï diɛɛr ye. Mɔr abä rɔ rɔc ciak kuɔny ku bï kɔc ë ku wun ë woi leku. Pan ca ciem we ma dor leek. Akun ma diŋ ë ma dor leŋ aduŋ wei. Ca ka di ma gak pa yam ke juɔr gök. Pan athön da yam yer ke piɛth pan dhiith yen thïn. An man ma nyuur deŋ akun ma dul. Mɛnh paan ë cɔl ama bïth, man baai nɔm thɔn tɔn wudun nyin acï nɔm amaar wei. Pan ca ciem we ma dor leek. Akun ma diŋ ë ma dor leŋ aduŋ wei. Ca ka di ma gak pa yam ke juɔr gök. Pan athön da yam yer ke piɛth pan dhiith yen thïn. Pathuyith acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Mathiaŋda acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r bï cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Baidïtda acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r bï cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Ya riɛŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. Ma peer akun ma buur ma peer kuɔl aliɛr ku ma mer akun gɔk. Rɛmdiɛn ë kur kuɔl ë kuur ë mi wël thɔn wɔ ka cieŋ panda Mathiaŋ pan nyi wɔ thïn. An bï jiëŋ moth ë nu lëŋ pandɛn Bor ëbɛ̈n pan ë Junub dɛn Asiɛl. Pan ë diŋ abor wek aba yɛn ku dual. An bï jiëŋ moth ë nu lëŋ pandɛn Bor ëbɛ̈n pan ë Junub dɛn Asiɛl. Pan ë Gërët abor wek aba yɛn ku dual. An bï jiëŋ moth ë nu lëŋ pandɛn Bor ëbɛ̈n pan ë Junub dɛn Asiɛl. An bï jiëŋ moth ë Baŋgalak pandɛn Bor ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn Asiɛl. An bï jiëŋ moth ë Uganda pandɛn Bor ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn Asiɛl. An bï jiëŋ moth ë Kenya pandɛn Bor ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn Asiɛl. An bï jiëŋ moth America pandɛn Bor ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn Asiɛl. An bï jiëŋ moth Australia pandɛn Bor ëbɛ̈n. Pan ë Junub dɛn Asiɛl. Ya riɛŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï lëŋ dɔ̈ɔ̈r cɔk kɔc cɔk bä wɛɛr ë cieŋ. Acï raan Mathiaŋ jɔ lueel bïn dhuɔɔu anɔŋ lëŋ. We ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhia, ke we ye kɔc wën daai ë media. Muɔ̈ɔ̈th can we muɔ̈ɔ̈th, ka ni cɔl Garaŋ Kuɔl, Garaŋ ë Yuaŋ. Go awäär ye ciɛɛn wäär tɔ̈ kenë ɣɛn ë tariric. Wɛ̈t ke Jebal Nuba, wɛ̈t ke Bolo Nile, wɛ̈t ke Angasna, ku jël a wɛ̈t ke Darfur, ku jël a Junubin kedhie. Kë an we muɔ̈ɔ̈th ëköölë, aya kër ë last prayers ke mamadiɛ. Mary Nyandiäär Kur Mathiaŋ. Në kë an we muɔ̈ɔ̈th në ye köölë, acï Nyandiäär Kur Mathiaŋ ë ca tɔ̈ piny nɔm, ku kën lɔ ë taariric, aba thɛɛr baai. Ëköölë, we lɛc kek arëët Ajak Guɔ̈ŋ Media, we lɛc kek all the medias, we lɛc kek ku we mäth kek, we kɔc bï kënë share. Mary Nyandiäär Kur Mathiaŋ ë jäl nyin paan ë cɔl Jɔŋgulei Bor. Nyandiäär akën tuaany, tuaany ë näkken ë dhakɛt, ë blood pressure, ë leer amämic ku leer ku wɛɛk bï pïu tääu ë guɔ̈u ke yueer dhakɛt. So yen akën tuaany ë jäl nyin ë pɛɛi 3 ke nïn 7 ë mustashfa de Jɔŋgulei. Ë jäl nyin ë yom talata ë kööl ë 2 ke piny nɔm. So kë cɔl baai, wek kɔc bï piŋ, ee kënë, dhikra de Nyandiäär dït aban we lɛ̈k käŋ ke diäk, ku kakë anyiɛɛi keek ke wek kɔc daai ë media, abï raan ke lɛ̈k mɛnhde cï man ë cï Mary Nyandiäär Kur Mathiaŋ ke lɛ̈k ka. Mary Nyandiäär Kur Mathiaŋ ë nyan kënë Samuel Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, Colonel Samuel Majöŋ Deŋ Mathiaŋ ë nyan kënë de. Të dhiëth Nyandiäär thïn ë paan ë cɔl Baidït, të cɔl Mathiaŋ. Paanden Pathuyith ayï cɔl Patök. Në dhiëth Nyandiäär yic, ke Nyandiäär ë dhiëth kenë nyïïr akɛcken. Ë dhiëth kenë nyan kënë ë cɔl Amuɔ̈ɔ̈r Kur Mathiaŋ. Ë dhiëth kenë nyan kënë ë cɔl Kuer Kur Mathiaŋ. Ë dhiëth kenë nyan kënë ë cɔl Awël Kur Mathiaŋ. Ë dhiëth kenë wän meth ë cɔl Mathiaŋ Kuur. Në pïïr Nyandiäär yic, ke Nyandiäär ë thiaak Pathuyith Aliääp, raan ë cɔl Kuɔl Gäräŋ Yuaŋ. Nyandiäär ë mïthke acï ke dhiëth ke 10. Mïthke bɛ̈t athou, ku wɔ cï döŋ wɔ rou, wɔ cï döŋ ɣɔn nyan kɛ̈i cɔl Atɛny Kuɔl Gäräŋ. Atɛny acï Thɔn Awɔu Ameer thiaak Thɔn Bulɔk. Pathuyith Arem. Në tɔŋ ɛn kan ë cɔl Gäräŋ Kuɔl Gäräŋ, kan ke mɛnh Nyandiäär number 10. Në pïïr Nyandiäär yic, ke SPLA ë yɔɔr roor 83, ayök kɛn kan ë meth, kan ë dhuŋ thiin tɔ̈ wur. Aca tɔ̈, ke an cï rääk ba ya raan thii. Ayök kɛn SPLA ke Nyandiäär ë alɛ wël ke diäk. Wël ke diäk aba ke lɛ̈k we ke we kɔc daai ë media. Nyandiäär ë ayök ku luel mɛnhdiɛ̈, yïn ke kënë yïn ë wën tök, ku yïn cï wäth arëët, yïn ë ruëth ca arëët, acan an ee yuïr, an ee abuk bɛ̈t kë ca, ake ruëth ke ŋuan. So, man cïn wäth, ku yïn kë lɔ SPLA, yïn cï yök tɔŋ yic, dun rɔt kɔl akual, ke yï riäk rin. Rin ke ka yen ke piny nɔm cieŋ ba ya diɛɛr rin, ba rin aa riëëu. Acï lɛ̈k kɛn ku luel yen rok ariɛr. So acï cɔk ënɔɔn rok ke yïn dun ke raan pec ë dhaŋ. Ke them ba lim, ma cï nyɔ̈ŋ ke wan ku lɔɔr raan de nɔŋ piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, nɔŋ piɔ̈u Nhialic abï la miɔɔc. Ë yɔ̈ɔ̈k ya ku luel acä lɔ tɔŋ, ke yïn dun tiëŋ raan de pec ë dhaŋ, ku dun nyan raan de pec ë dhaŋ. Ë message ke alɛ̈k ke week. Aye runë, ku yöŋ meth, yök man ku luel mɛnhdiɛ̈ yïn cï wäth, yïn cam arëët, ë ka luel meth ka ŋuɛ̈n buk puɔ̈u wan ë moodiɛn yänydiɛ̈ luel ë ca wäth. Aye runë, ku le wun ë meth, le mɛnhde, ku luel ëköölë, yïn mɛnhdiɛ̈ yï lɔ rɔt këi, ë ka luel meth an cï lɔ. Ajäl kuc kë loi rɔt ë runë, cï mïth akuma dɛndä cï ya la koonu. Ku dhiɛ yïn ë wuur ayï riëëu, ku yïn ë moor ayï riëëu. Aluɛɛl ke we baai, yen ë ka ya kër ë kɔc dït kuɔ kënë, Kuɔl man ë dhïth thɛɛn yen ke kɔn nyin jäl, Kuɔl ë Garaŋ ë Yuaŋ. So, ëköölë, akör ban wek yɔ̈ɔ̈k, adäkë wɛ̈t yï tik lɛ̈k kɔc, ë kɔc kony. Adäkë wɛ̈t yï tik lɛ̈k kɔc, ë yï ca ŋen nhiëm ɣer. Adäkë wɛ̈t yï wuur lɛ̈kï, ë yï ca ŋen nhiëm ɣer. Ku riëëu në piny nɔm, aya tïŋ kë ɣɔn cïn ayɔ̈ɔ̈k ku luel, muk rin apiɛth. Ë abɛ yɔ̈ɔ̈k ëya ku luel, mɛnhdiɛ̈ aye baai kë cï bɛ̈n bei, ke yïn them ba yïk ke ɣööt ke noon, ku ba mïth ba ke yï nïïm. So ayï ɣööt piɛth ke dhïŋkï la riaau riaau, kënë piööcë mïth ë ka cï röt lëu, ku ka bä dhil tïŋ paan yen ë cieŋ, yen ë cïn ye thiɔ̈k thïn, kënë Kuɔl ë Nyandiäär aye ɣööt ke nɔn. Wɔ ya thɔ̈ŋ apiɔ̈u, adä ke kë cï Mary Nyandiäär lueel, ayï ɣööt ke noon, ku ba mïth yï nïïm, ke mïth ë ka bï ɣööl ariau riau, ke ka bï ke jäl yïn. So, në pïïrde yic ë yadäŋ, ee diäär thiaak ke 15. Ku jamde yic, ë kë cɔl bï wɛ̈ɛ̈r puɔl en ka yen lɔ tueŋ. Ajam Nyandiäär, ku ŋën yïn ke nɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u ka luel ka päl, kë bï puɔl en ka yen miäk kööl deer, kë bï puɔl en ka yen nhïïm ɣer miit. So, we lɛc keek, we bï daai ë media. An lec wän määth, ku ka nɔŋ din töŋ ba tääu, ee ya control ë kajuëc. Agut en ee ya control ë yadä ë kënë diɛɛr. So, diɛɛr ya ke ker aya tïŋ ke cï raan ca ja, ai diɛɛr cïn wudut kenë wuɔ̈r kɔ̈k, ku ka cïn wudut kenë ë kɔc ye piŋ, an cie kɔc ë jɔl ë diɛɛr. Ë din, aba ciɛɛt ba piŋ. So, aya tïŋ raan piɛth röt atɔ̈, ku kënë diɛɛr aya lueel aca thɔ̈n panɛn ke Pathuyith yïth. Aca thɔ̈n Wɛl Kakem, aca thɔ̈n Acäŋ Kuur, aca thɔ̈n Akuɔl Abï Jɔŋ Deŋ, aca thɔ̈n Dynamic, aca thɔ̈n Adhɛŋ Athɔ̈c, aca thɔ̈n panɛn juëc ke Pathuyith ajuëc ca kuɛn ke kan thöl dhaman, aca thɔ̈n Ali Jema. So we panɛn ke Pathuyith, kɛ̈rkë ku duɔ̈kkë ë kɔc ket, ku duɔ̈kkë wuɔ̈r kɔ̈k jak, yakë ket ku yakë baai mat yic ë diɛɛr, cï diɛɛr cï bɛ̈n bei ë tɔŋ week, ku week we lɛc keek, din töŋ ba tääu, adä ke bï wäär ye cä nyic, cï piɛth ba ciɛɛt ë röt dïït ë monydït cï dhiɔp. Ku thaɣon yen dik, ë thaɣon ë röt thii wën piɛc röt jɔ̈ɔ̈r, cï yï Dynamic, ë yï Mawun Col, en ke të yï thaɣon dik aca dïr ke thaɣon ë rac. Ai thɔn ma kuron ë ɣööc ë run ë tuɔɔrɛ, ya ɣɔc ma jök ke, ai ma jöŋ Rumbek ke Bor cï riak ke, ai ma riat tɔŋ Pathuyith kuɔ, Kuɔl wa Mathiaŋ aca wël bɛ̈ɛ̈i ɣööc Maŋaar adɛ̈i. Ruŋ dhiaŋ ma kuën ajiɛɛr rɔɔr wa, wa cï rɔt wai të ciɛn la liu ai. Wa cï rɔt wai të ciɛn la liu. Raan nyɔl ma kur wa ka ye dac thiic, ayak ë Pathuyith. Ma kuën ajiɛɛr rɔɔr wa, wa cï rɔt wai të ciɛn la liu ai. Wa cï rɔt wai të ciɛn la liu. Raan cɔl ma kur wa ka ye dac thiic. Thawum duŋ la na kuën ë bɔ̈ɔ̈r ai. Wak dhiöp ca bɔ̈ ë raan nɔŋ dhuɔɔr acie dhiɔp. Thawum duŋ la na kuën ë biöör ai. Wak dhiöp ca bɔ̈ ë raan nɔŋ dhuɔɔr acie dhiɔp. Thawum duŋ ë la në man athiɛɛi ai. Wak dhiöp ca bɔ̈ ë raan nɔŋ dhuɔɔr acie dhiɔp. Thawum duŋ ë la në man acie cɛɛi. Wak dhiöp ca bɔ̈ ë raan nɔŋ dhuɔɔr acie dhiɔp. Thawum duŋ ë la në man anyiɛth ai. Wak dhiöp ca bɔ̈ ë raan nɔŋ dhuɔɔr acie dhiɔp. Thawum duŋ ë la në man athiɛɛi ai. Wak dhiöp ca bɔ̈ ë raan nɔŋ dhuɔɔr acie dhiɔp. Tuŋ dhiaŋ ke dhële kuin ma kudït ajiɛrɔr. Ba ye bɛ̈n bei alɔu të lɛ̈k ë dhou arinydiɛn. Ba ye bɛ̈n bei alɔu të run ke 21 tɔŋ. We cak ke muɔ̈th we panda, an cï thök kë diɛɛr ke aruai an ke Mary Nyandiäär ë Kur Mathiaŋ, ku we cak ke leec. Thank you so much. We kɔc Ajak Wong Media. A pleasure to bɛ̈n to the studio. Kë tɔ̈ wɔ thïn, a celebration në thon kɔkɔda. Mary. Mary Nyandiäär. Mary Nyandiäär Kur Mathiaŋ. Ee tiŋ cï rëër në pinynhom nɔŋ ka piɛth cï ke luɔi wɔɔk. One of the life example, ee Garaŋ Kuɔl cï yiɛ̈n wɔɔk ke wɔ ye Pathuyith. Garaŋ ee freedom fighter, one of the liberators in the country, bï pan cɔl South Sudan bei. Na ye raan cï kɔc dhiëth, Mïrïïr cï bɛ̈n ke muɔny jiëc, ken ke ye kɔɔr, aya dhil lueel ku luɛl yen anɔŋ great contribution ë bɛ̈n bei baai. Secondly, alë bï raan dɛ̈ thiëc yöŋ yen ë thuɔɔu yen ë celebrate. Taban acïn raan lë bï tɔ̈ në pinynhom ë të wën. Tän yïn tɔ̈ pinynhom, ee kë ca waan ku kë ca looi, your legacy. Kë luiku celebrate acie cï nyin jäl, bï liu wɔ yiic, yen lui wɔɔk celebration initiated. Ee kë piɛth cï looi, kë cï waan, yen ka yen wɔ jam Nhialic cuk leec, ca wɔɔk yiɛ̈n raan nɔŋ kë cï bï luöi wɔɔk, ku ca ba jɔt at the right time, cï nendɛ ber ba looi, kërë cï döŋ, ee kë buk jäl ba luöi yen. So with that, ɣɛn ë jam ku luɛl, wek kɔc media, wek kɔc daai ëbɛ̈n globally, kɔkɔda ku ye mamada, ku ye nyankɛida in this world, ë jäl, ku ë jäl ke nɔŋ 97 years. Na luiku trace back, ke born of 1928. Kë cït kënë, acie kɔc juëc arëët ke ye lɔ to that level. Na yï nyan thiin koor, wïn nɔŋ guɔ̈p anäi, nɔŋ ka ca ke riɔ̈ɔ̈k, kïn cï lë ba pïïr, aba bɛ̈n to this kind of life cï tëëk. Na yï nyan thiin koor në mɛɛthdu yic, ku yï raan wën kën Nhialic gam, yïn cï lë ba pïïr to that level. Lë ba lueel ku luɛl ka good deeds, ke ka lui ke celebrate. Ka piɛth cï ke looi, ke ka lui ke celebrate. Ku jɔku ba lɛ̈k röt pan adek yen, how do we pick up from there? Acan bu ba ciɛɛr en ya. Well, ŋɛk nɔŋ different luck, ŋɛk nɔŋ different gift, ŋɛk nɔŋ man, ŋɛk nɔŋ wun. Lakin moor nɔm yïn nɔŋ athiɛɛidu. Ku ayuku jäl lueel ku lueel ku yïn kɔɔr wherever you are, të tɔ̈ yïn thïn right now. Le bï nyin ku daai në bɛ̈i ke mïth ke wɛ̈tku. Special raan cɔl Garaŋ, luɔi monitor bï ya nuur, bï ya yen ye raan wën yen yïn piŋ. Some 2 years ago, kuarkuarda cï nyin kɔn jäl, Kuɔl Garaŋ. Ku jäl de në jiël nyin ya ye raan de cï blessed, naŋ almost 101 years. Run kë aca ke looi, aya lueel ka nɔŋ ya thiɛɛi Kuɔl Garaŋ, kë cïn pïïr ya. Ku Garaŋ ya, Kuɔl Garaŋ anɔŋ athiɛɛi tɔŋ yïn, you know, na ye tik ye moc, ye cɔi happy. Moc e li e pïïr for long. So, tän piɛth cïn yïn tɔ̈, yen ke kuarkuar cɔl pïïr abï run kë, abï ke dëër. So, mabruk, tëdun tɔ̈ yïn thïn, yïn kën kuɔ̈c thou. We are proud of you. Ku ayuku dhil lueel, we will carry on this torch to another generation. I'm very hopeful ba bɛ̈n tënë, ba ya part of this exhibition and celebration. Ɛn ë cɔl Akuei Alfayo Biöör. Ɛn cï bï jam arëtic, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th. Thank you, Garaŋ Agudiɛr. Thank you. Thank you so much. Thank you. Uncle. Yeah, yeah. Ale bɛ̈n ke Buɔl, tiŋden cï thiaak acɔl Ayen, Ayen Jɔŋkuc, Jɔŋkuc Nhial. Ka thii ke. Le bɛ̈n ke Maluk, Maluk Gäräŋ. Yen anɔŋ diäär ke kärou. Adöl Magɔ̈k, Magɔ̈k Mabiöör, yen Adiŋ Kom. Yen kënë thiin, ë nhiaar ba juëër kɔc kënë të dïïtë, yen atɔ̈ Gäräŋ anɔŋ diäär thii ke, diäär dït ke, yen ajɔl thii ke, akun ke jɔl ba gɔ̈r. Ale bɛ̈n, raan bï bɛ̈n ke raan rou, Uncle Pandaŋ Anyuɔn Deŋ, yen ka ku bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Ë guiir cï wek guiir amiɛt ɛn piɔ̈u arëët. Nhial thiëëth wɔ käkä. Wek buk woi cïk cï raan. Ku man ë wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë guiirduön, akeem nhial cï ke wɛɛi aa yic naŋ kɔc. Bï kɔc bï ke röt guɛ̈ɛ̈r, yen ke ya miɛt ë piɔ̈u. Yen ke nhiëër tɔ̈ në gäm kɔc, yen ke ye nyuɔɔth. Yen en cï bï jam arëët. Cï kuut kɔc ke nïïm piŋ wäär aköl, ke piŋ nhial Amalum Gäräŋ. Ee këde bï ka da këde mama Nyandiaar, yen ka ye kuut wɔ nïïm ye kööl. Ke piɛth yen yic thiaden, ë bï mïth tïŋ, mïth kuɔ ëbɛ̈n, na nadë ku cï yï dhiit në kɔc dït kuɔn, ke nɔŋ kë piɛth ba bɛ looi keek. Në man cä ke liu, ë ka nyicë, na nadë ke nɔŋ kë piɛth cï mïth ke lɔ looi, yï Gäräŋ Kuɔl në nyan thiin adë. Ku jɔl aa diäär cï Gäräŋ ke thiaak, acï wɛ̈t ke Kuɔl, akääc në Gäräŋ kɔ̈u. Lɔnden dït aka lɔ bɛ̈n lɔn de Gäräŋ. Ba thiëŋ de Gäräŋ, ayuku cɔɔi ke thiëk, yen ka cï wëndiɛ̈ lueel ɣɔn, bɛ nyuɔ̈th të piɛŋ thiik në tiŋ ajëk. Ë thiik ë nyïïr ke bäny, arabï la guɔ door, ë bäny yen ëbɛ̈n. Akë lɔn bï kɔɔr ke yïth amiram, wɔ jɔ bï nyɛ yuöör ëtɛ̈ɛ̈n. Awɛ̈ɛ̈r bï thiic wɛ̈ɛ̈r cï kɔc juëc thiic, na nadë ke nya, nyan ë raan ku cieŋ baai piath ke yen raan door, ayï kɔc kɔ̈k ayï ke waan, ku ye kërë ɣɔ̈k yen ya tueŋ. Abï thiic ɣɔn ku luɛl man, we jäl nyuc we diäk, yïn Gäräŋ wën wëndu ku paandäk. Nyan cɔl Samira, cï paanduön kuöc cieŋ yɔŋ baai. Go lueel aka cï baai yɔŋ, ke baai cieŋ. Ɣɔn cä yen a nyan ë duɔɔr, ke baai cï cieŋ. Ke kënë tiŋ cä ke thɔn ë Manyɔk ku diäär cï ke thiaak ke kɔ̈th, acï ke buk, ku acï ke piööc në cänden. Ka këdïït yen bï lueel arëët tënë aliu. Ka we mïth Gäräŋ ë abäk tïŋ të yï ba we duön looi, ee kë bï we pɛl akaba. Wɔ̈t aa ye kënë looi ɣɔn. Ku jɔl aa mïth ku wät amɛthken abï daai ya. Na nadë kë piɛth, yen kɔc piŋ. Kë lɔ looi kër Kuɔl dït. Ë kɔn looi ka juëc cïn ke looi, akë looi, ku akë tïŋ, ku akë laar, alaar ë ɣɔ̈k yen. Yïn caŋ man cïn kër Nyandiɛ̈ dït bɛ looi, ë bɛ lɔ, Nyandiɛ̈ dït man lɔ ɣɔ̈k ke thiëër, alëu tik. Ku man, diäär cï Nyandiɛ̈ dït ke thiaak, acïn ke ɣɔ̈k ke dhiu, adhith kɔc aya, kɔ̈k aa ɣɔ̈k bɛ̈i ɣɔ̈k ke, ku wɛ̈ɛ̈r bï ke röt thiic ke thiëër. Kënë, ŋa yï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt na ku nɔm duön, ba bï lɔ̈ŋ, ba Gäräŋ Kuɔl ba jɔu, ba jɔu riɛɛr, ke diäär ken ke, bï dhiac ke kueen mïth cï ke dhïc tueŋ apiɛth aya. Na la me dhiɔp, ku cïn piɛth yic, ka ber paande la nyiɛc cin. Yen wek cä ke lec në guiirduön, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee yen të kɔc cä waan, ku ee biäk de Mary. Yen Mary dït, yen la bï ka ke athiɛth piny, ku ye diäär Pathuyith cï ka kɛn tääu ku mïth ke piɔ̈ɔ̈th. Ke kë cä waan yen, acï diäär thiaak baai tënë, diäär ke 15, ku acï tiŋ cie looi. So, aluel mabruk le Mary nyan diäär ku aluel Patök athiɛkic, ale ben kɔɔr kɔ̈k kï lɔ Patök, apiɛth dhil athïn. Alɔku bɛ̈n. Kë raan bï jam. Pathuyith baŋdɛn apiɛth ya. Alɔku bɛ̈n kë raan bï jam, nimër 3. Raan cɔl Thɔn Ŋaŋ, Ŋaŋ Akuany. Ke nɛ̈ɛ̈rda, yen kɔ̈u bɛ̈n. Ku yïn nɔn cä yen dakika 1, ke 1 minute. Jai Nhialic pïïr. Wek cak leec wun Pathuyith, jɔl a kamaan. Kamaan cï bɛ̈n, nɛ̈rken ke Kuɔl Garaŋ. Jɔl a nɛ̈rken Garaŋ Nyandiäär Malëŋɛn. Ke jɔl a kuɛɛth ke Garaŋ Nyandiäär, la kɔ̈k nyïïrke, ku jɔl a kamaan wɛ̈tke. Wek jal Pathuyith, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Röör Pathuyith acak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ku thiik Pathuyith acak muɔ̈ɔ̈th. Yen kë bï wɔ nɛ̈k thiekic. Kɔc dït ku kɔc kur Majök atɔ̈. Adöŋdït ë tuany atɔ̈ Nairobi. Pan col wël aluel an tök guɔ̈u, ayï thɔn wan ma lɔɔr, kër Nyandiäär yic. Mïth kɔc kur Majök tɔ̈ në amïth thii, ka ka ber aa raan dït en. Kë ba lueel, ku wac, ee nyïïr töŋ kɔc, nyïïr cï kiic arëët ba tök. Ku thiëëc yic de, ayï wärkuɔ, ku kuarkuɔ man cï jäl, ayï lueel, rɔt Nyandiäär ku, të jɔl rɔt thiɛɛi de thïn, ee jɔl rɔt wutic. Acan kë ye looi ɣɔn wun ba tök, aya thiɛɛi Nyandiäär. Na cie lɔŋ ke lɔ riɔ̈ɔ̈k, ke ka cie kë tɔ̈ ba tök kënë, ee kë le yök të cïn e thiaak thïn. Na ber thiaak, ku ber paande looi cärkï. Cär jal tui or du, or Malakal bï lɔ, Nimule. Ku paande ënë, aye ba tök ee tïŋ thïn ëbɛ̈n. Acïn mɛ̈th kïn ba tök cam. Na wäär cï riääk bɛ̈n, go buɔth atɛnyde, ku buth gärɛŋde. Ku kɔc ka akïn ba tök akïn puɔ̈k kenë keek, ayek neem ya duur, ku neem keek thiic. Ka yek neem, ku le Nyandiäär, ku cï piɔ̈u pɛl wei ye raan cï riääk, ala ku kɔɔr kë bï ba tök bï cam. Kë rɛ̈ɛ̈r athiɛɛi pan Nyandiäär kuur. Na cï Gäräŋ Nyandiäär, cï Nhialic muk, aka la kɔɔr ke kɔc në diäär në ke thiëëk dhïc alɔŋ yic diäär ke Gäräŋ, ke diäär Gäräŋ ka juëc thïn, ke wun töŋ Nyandiäär. Të thiëëc Gäräŋ thïn, aye gɔl thok ba tök, ku kuanden, ɣɛɛr piɔ̈u ë Nyandiäär, ɣɛɛr piɔ̈u ë Kuɔl Gäräŋ. Ba piŋ ma nhiaar ba tök, paan Gäräŋ Yuaŋ. Wun jël Nyandiäär thiaak. Go Kuɔl Gäräŋ go piɔ̈u cï pɛ̈n man adë, kë Nyandiäär kuur ë bï riääk. Go jäl ë pan kɔc Kuɔl Ajɔk, le kë thiɛk ayen Kuɔl Ajɔk. Ye yɛn rɔ̈m wën nhial. Ee tɛ̈ ba tök kënë. Kë ke kïn piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c, ee kë cie riɔ̈ɔ̈k, ee tɛ̈ kë dhuk thïn. Ayen Kuɔl Ajɔk ala wɛ̈ɛ̈t ke kerou. Na ben wun nyan Kuɔl Ajɔk, ber ba dïïr, go ba jäl, le kë bï nyan ma gäm ma biöör. Thieku ba lɔŋ yïn Nyandiäär kuur. Yan ë lueel ba tök acie kë ye yiic. Yen a lɔ kuan tök, ka dhil thök le rɔt bï lɔŋ adiäk ba lɔŋ tök. Kë ye we ye nyuɔɔth man adë ke kɔc ka kɔc piɛl yiic. Ë nyuɔɔth kuan ë kuan piɛth. Na cie lɔŋ ye kë rɔt tɛɛm, ke ke kë bï Nhialic. Ë kɛm ke wadhie man ë cän ke luel ke kë paandï, ee këda wadhie. Ba raan töŋ cï muk. Acï muk ka ɣɔɔr piɔ̈u, aka ba thieei. Abï mïth ke ken ɣɔn cï thou ke bɛ̈ɛ̈r ke abï ke cool rin ke Nhialic. So we kuɛɛt, we kuɛɛt cï thiik paan Gäräŋ. Wɔ ka kuɛɛt cï Gäräŋ ke yok ke ënë. So ë dhil dai wan Nyandiäär, ë Mathiäŋ kur la Nyandiäär, Nhialic kur ka dɔŋ ɛn. Kënë ke dhil dai, wek kɔc kur Majök. So week, lɔ̈ŋ kë Nyandiäär we nyïïr, ku wek kë Nyandiäär, or ye we nyïïr ku wek Nyandiäär cï ke thiaak, lɔ̈ŋkë athiɛɛi ë lööm, ë kɔc ë tïŋ cä riic, ë kuandu, ayï lööm ku wek nɔm kuandu, yen ke bï ya thiɛɛi, abï nɔŋ kɔc cï kɔc Gäräŋ Nyandiäär cï ke thiaak. We wek Gäräŋ Nyandiäär we kuöc ke Yuaŋ, ka Juɔŋ, ku Yuaŋ ke ye ŋa, adhil tɔ̈ ya, but we kuöc ke guur. Kë looi nyan diäär, kën ka looi Gäräŋ ëmën, akɔɔr ba lööm, ku ba kuɛ̈t kuën kedhie, ba ke ya loor të tïŋ ke, ke paan Gäräŋ nyan diäär, ke paan kɔc Gäräŋ Yuaŋ, abï ya gut baŋ töŋ Aliap, dhamandɛ. So week, jam akoor, cän akɔl ë cuɔl, an jam week. Kë bïïku aya thiɛɛi, bï nyan diäär kuur, bï kɔc ken cï döŋkë, run ke 40 ŋɛc cï looi, run ke 45, bï lɔŋ raan lɔŋ 130, alë bï jäl aa thaai kë lëër tëde laac. So yïn Kuɔl, ku yïn nyan diäär, runkuɔn ke ali, käm ke bï aa kɔc ke kööldë, ke kɔc cï döŋkë, ku aa kɔc cï thiaak ɣöt ke, ku jël aa kɔc bï thiëëk thok ke yïn en, käm ke bï runkuɔn ke bï ke wuɔɔr. Go kënë ë bï luɛɛl. Yen aa le rɛ̈n ken lek cuïï nya bï ka gäm ke nïïm kän maŋum cïn kënë acän kän maŋum ke cɔl cïn de wek. Acï kɔ̈k bä gam nyin bï thiëëk, acï kɔ̈k bä gam nyin. Na nɔŋ bï liaau thïn, jɔl ake ɣer, acan bï dɔɔr atɔ̈ paan, ku cuk rɔt nyï dhil lec. Yen shukran nɔnɔr, yïn cuk lec wël piɛth cä ke jɔ̈ɔ̈k wɔ. Yen aba looi cï kë wäär akuën thiɔ̈k. Ka cie ka lɔ̈ŋ, ka lɔ̈ŋ ëyadäŋ, alë ba rɔt ta nyïn maath. Can an ya lɔt tï, can wacë bï ya kɔc ëtök. Ala ciɛ̈r kɛn bɔ̈ ke dhamandu ke thök. Ku yen, yïn cuk lec wël apiɛth. Raan abï bɛ̈n manë, ke dhaman acï bï gääu. Ë raan nɛ̈ɛ̈r ya, nɛ̈ɛ̈r ë Gäräŋ. Ë cɔl Gai, Gai Ayuɛn, Ayuɛn Kuerial. Yen ka bï bɛ̈n ë pursa thiin. Thiëëc Nhialic pïïr. Kɔc ka jam, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Ë jam da jak. Yen ka nɔŋ Gäräŋ. Ka nɔŋ Kuɔl, Kuɔl yen ë thith Gäräŋ. Raan jam raan ë cɔl Gai da Ayuɛn Kuany Atɛ̈n. Anyi na lian, wulɔŋ kɔc Deŋ Ajak. Ɛn ke madhulum. Madhulum de aba lueel. Ke yan a madhulum. Apiɛc lɔ̈ŋ pan Nyandiɛ̈. Nyandiɛ̈ ë pïu ë ke la bɛ̈i, ku na nɛn lɛ̈ŋ. Bï ku lueel mäth de keek. Ke yɛn acɔl mäth, Aboi, Kuɔl Majɔŋ Akeer, Makeer, wɔ ke tɔ̈ lieu tök. Ë 59, ke tɔ̈ wɔ lieu ku wɔ dhuɔ̈k thii. Wëi ke nyin duɛ̈r pɛl, ayï cɔl Aboi, Majök, ayï ku cɔl Aboi. Yen ke nyin duɛ̈r pɛl, ku Makeer ku Kuɔl, wɔ thuŋ. Ajam ke yan piɔ̈u dhiau. Lakin Nhialic ke nyic cïn. Në kë läŋ ɛn, baai, wäär, ke Nyandiɛ̈ dït tök, go Nyandiɛ̈ dït guɔ jäl. Në kë nïn kë, kënë yïn apïu. Ë kööl duɔ̈n ke diɛɛrkë, yïn ba thuiir. Adiɛɛrkë wɛɛn, an cï dït. Ë yan cie diɛɛr wɛɛn, ye ke kënë cï mɛnh cïn wël thöl. Ku lueel adiɛɛr na de ke nïn bï a lɔ. Ɛn kën ɛn gäi man kääc ɛn ënɛn ë dhuk Nyandiɛ̈. Ke ya lueel bï Bol kuany bï thiaak. An bï rɔt kuath abï aŋadï bï thiaak. Abï wën ë wuɔc abï thiaak. Nyandiɛ̈ arëk ke ye looi. Yen ka yen acɔl mɛnh. Ɛn ee dhuŋ ë rɔɔk kɛn koor. Na nɔŋ den cï thaal alë de nyïïr, ke ka cɔl ɛn mäth yök. Ka yïn kueer arɛn bɔ̈. Ke an 2000 na kën mol, ku ba bï lɔ̈ŋ wäär, ku go jäl. Ee kënë ke an jam an madhulum. Lakin kë can madhulum arëët, nïnku ë Nhialic ye nyic cïn. Amadhulum de, adol nɔŋ Nhialic. kë cï woi da piɔ̈u, ayen jam lɛ ke mïth ke Kuɔl ë Gäräŋ ke. Ke Kuɔl Ajam ke, acie ke nïn kek bï bɛ looi. Abï miic. Të tök ke mïth akut ke diäärkë, abï miic ke diäärkë. Bï nïn bɛ lɔ, bï bɛ na raan nɔm miɛt. Thiëc Nhialic pïïr. Ɛn man lueel ke run nyan diɛɛr. Man ka nyan ë nɛn gäi. Anɔŋ ruɔ̈ɔ̈n 20 ku bɛ̈n ëmën. Ya 29 lë miäk. Hë? Ya 29 lë miäk. Ca raan dït dök. Lakin nyan diäär, rin kë wäär yïn apiu, ke yan amadhulum ka nɔŋ en. Wäär ë leŋ wɔ paande. Ku kɔ̈k kuɔth acïn kë kuc. Ee kënë aya lueel diɛt ë cï rɔt ben dhuɔ̈k thïn. Diɛt ë cï rɔt ben bɛ dhuɔ̈k thïn. Ë man cän lɔ̈ŋ në manë, lɔ̈ŋ de ba mar, ɛn ë jam ayï Nhialic ë kënë, diɛt ë cï rɔt ben dhuɔ̈k thïn. Cɔk dhiɔp, rin ke wun guɔ jɔŋ. Oh, wali, a cɔl raan ëbɛ̈n. Ee yen, yïn cuk leec, nɔnɔ. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen ka kuany juëc. Aca gääu ka nɔŋ kë thiin bɛ̈ɛ̈r piŋ. Yen raan ëbɛ̈n ëmënë, ke raan malɛ, raan cɔl Makuac, Kuany Amɔɔr Kuur. Yen ka bɛ̈n, bɛ̈ny cä yen dakika 2. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Köölë. Tɔŋ kɔc kɔ̈k. Continue. Tɔŋ kɔc kɔ̈k, kööl miɛt puɔ̈u, ku tɔŋ raan cït ɛn, ë miɛt puɔ̈u, ku anɔŋ tɔɔr, ke ɛn abï rin cä lueel. Ɛn ë cɔl Makuac, Makuac Aluɛn Majuc, tɔŋ kɔc cɔl Akɛɛr, ë tɔŋ Aliap, wunda ë wun kɔc Aŋöök, pan ë cɔl Abuyök. Abï Bor, Pathuyith, ɛn ë wën Amuɔɔr Kuur, Kur Mathiaŋ. Anyandiäär, ë pïïrda yic, ku ë mïth Kur Mathiaŋ. Athiɛɛi ke pïïr. Ë wun wai diɛ̈ ŋic aduɔ̈t däkë. Ë wun wai, wai Amuɔɔr. Ku na ca gur nɔm, kan ka loor en, acïn raan de loor en. Ku din ba tääu wën din wai wai. Cie din raan ëbɛ̈n. Ë dïn jam nyan Bor asili. Ai luel, nyan de Bor dak acï dhöl cäk gäth töŋ muɔɔr mariar. Ku ka lɛ̈k cï cuɛny, të cïn en thiaak yïn lääu nɔm. Nyan Bor aya asili, ku aɣer piɔ̈u acïn piɔ̈u diɛɛr, ku cï jam anyan baai kɛn. Ee piɛth arït guai, nyan dak acie muɔɔr. Yen kë dïn tääu, DJ. DJ, yen a fanan kabir, Awun Col, tɛ̈ŋ Athɔ̈c acuk leec arëët. Awä ba cä bï kɔc kuɔl, ku cï wën nyan kënë, ye wën wɛɛi, cï lɔɔr. Yen wën, yïn bï jäl bɛ̈n. Makuany tɔ̈ bï jäl bɛ̈n. Ku anɔŋ kɔc cï bï jam. Raan caath ka, ë man Makuur, ë tiŋdiɛ̈, yen kan bï tui. Raan tɔ̈ caath ka, ë wämääth, ë wën wäär, Professor Acäŋ Macar, yen kan kënë. Raan dɔ cath ka, ee wën thin wälën, ee wën wämääth. Malith Dec, Malith Dec Aɣɔu. Raan dɔ cath ka, ee wën wämääth ya. Cɔl Makur Manyiɛl, Makur Kal. Ɣɛn, wën yan lueel aka nɔŋ tuɔɔr. Aca raan cïn nyan diäär, aca bï yök pïïrde. Malith nyan diäär, aca bï yök pïïrde. Ke tëthiin duɔɔr. Ku në ke nyan diäär ke looi, ku piɔ̈nde, ka cï ke nyaŋ Garaŋ. Atɔ̈ ke Garaŋ. Acan wok ɣɔn aye lueel aa nyïïr aa lɔ but, nyïïr aa lɔ bun tök. Ke pïïr pïïr wok ke Garaŋ. Tiŋ thiɔ̈k cath ka, dhaman thiäk ɛn en. Kan tɛɛr, ee tɛɛr ke kɔc. Ku Garaŋ go lɔ bɛ̈n lɔŋ ë ciëc. Bɔ̈ ke cath ke dan nya jak. Ale bɛ̈ɛ̈i, tiŋ nyan wɛɛcë, tiŋ nyan jɔ luɛɛth. Go thundiɛ bï yök, pan cɔl Deŋ, go lɔ kör nïn, ku lɔ ku mɛc da piny. Go thundiɛ lueel, yïn, të ban wën mol ɛn, na ba yɛn, të ban yɛn nyandiɛ, ke dan ka cï bei jäl. Garaŋ akën piny bï woi. Akën piny bï woi. Ee bï jam ake jɔ nyaŋ piny. Ɣɔn cän thiëk ja be looi, lɔ thiëŋ kɔc kɔ̈k keer, ku bï thiëŋdiɛ bï keer, ke jam ë thök ë kööl ɣɔn. Na nya jak ke yïn ɛn tïŋ. Nya jaŋ ëmɛn acï thundiɛ bï lɔ thiaak, ku kë dhïn acï keer. Bï lɔ dhiëth dɛɛu ke ŋuan, ku dɛɛu ke ai dhïn. Ee töŋ cï Garaŋ looi, ku piɔ̈n ë nyandiäär. Garaŋ ë be lɔ ku le muɔɔr mɔr thɔɔk, le bɛ̈ɛ̈i, ku le dhuk lööm ku tɛ̈ɛ̈u tiŋdiɛ ɣaam. Ke tiŋ puɔc thiaak, ku lɛ̈ŋ, ku lueel nyandiäär ke dït, paan Kur Mathiaŋ, yïn abï dhuk abä dhiëëth, tiŋdiɛ dhuk bï dhiëëth, wën cɔl Makur. Ee puɔ̈n ë nyandiäär. Can ka ka ye ke looi bɛ̈n, ku nyandiäär atɔ̈ thïn. Nyandiäär ë jam aa yen, nya jaŋë, acuk dhiëëu, go kɔc kuɔl ë Garaŋ. Anhiar kup pan amuɔɔr bï la cök. Kakë, aa ka ye Garaŋ ke looi ku puɔ̈n ë nyandiäär. Kë wën cï nɔn lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɔn ŋaŋ. Ɛn atɛ̈ɛ̈k ɣɔn pan nyandiäär, 83. Yan, I vividly remember, can Bor moc yic, ku kɛn ke tɔ̈ kak yuɔm. Ku jɔku jäl ke mama, loku, ku ka kɔɔr bï lɔ gör aliap. Goku jäl aniin baai ë tɔ̈ cäär kɔ̈u, can ɣɔn jiël lok ŋiakdu, ë cäär ke cuk go tem ku loku col jɔ, ku Garaŋ la yök ë tɔ̈ wutic wakɔ̈u. Ɣɔn cï baai riääk ëtɛ̈ɛ̈n ë 2013, nyandiäär bï lɔ gör aliap, ku le nyuc guöl ya. Pan aliap adït arëët, wo kɔc cɔl akɛ̈ɛ̈r, të cuk bɛ̈n guöl ya, rok aa riëëu wo cï bɛ̈n piny dɔ̈. Aliamda ëbɛ̈n, yen akër, raan rɔt jɔt pan akɛ̈ɛ̈r, ku cïn ë nyuc en thïn. Ee jam aa pan mɛlënë ya Kenya luɛt. Tɔ̈ tënou, can akec ke dïtda, wo mïth amuɔɔr. Ku ka döŋ wo diäk, wo ye wɛ̈t rodhie. Ka dɔm cin, ku thëën pan nyandiäär. Ë thou cök. Acie lɔ thiic, ye kardu ka muɔɔr ye ŋö? Cï thiic, ë bï piŋ abac ke muɔny akɛɛr, ka tɛ̈ɛ̈cë ku ciɛɛmë. Bï rëër agut thaŋ ben jäl. Aa kɔc kɔ̈k ke kɔc kuɔ ke ka wo jäl alɛ̈k, të cï raan lɔ Juba, wala cä raan lɔ yök baai, wala cï wɛ̈t bï yök baai, ka jam ake pan mɛlënduɔn ke nin ɛn thïn. Puɔ̈n acïn të tɔ̈ en thïn. Can Acän wok anɔŋ ruɛi kuɔ kɔ̈k. Ku nyan diäär malɛnda, awok aye ke gel, wo mïth amuɔɔr. Anyan diäär acï wok amuɔɔr tak, bï dai. Ɣɔn wën ya lueel abï tɔ̈, lakin Gäräŋ ku diäärke abï ɣɔn nyan diäär abï coolic. Ɣɔn looi lɔ̈ŋ tɛ̈n, lɔ̈ŋ nïn ke diäk. Agɔŋ Nyaror, Agɔŋ Nyaror Mayen. Ë nyan dɔ kɔc kur ma jök cï thiaak agör aliɛp. Ë bï jam aye, bï raan ja ba lɔ guɔ liɛr, bï raan la nyuc tënɔ. Wɛ̈t Agɔɔk, ku tɔ̈ kɛɛr wën tɛ̈n ka lɛ̈k ke Agɔn Manyɔk atɔ̈. Yär nyan diäär atɔ̈. Diäär ke Gäräŋ atɔ̈. Acie nyan diäär ke piɔ̈ɔ̈c, ye piny ye cieŋ kedï, ku ye kuɛɛt ye ke cieŋ kedï. Këdë cïn en adiɛɛr. Kë ba ja thɔn mïth Gäräŋ ku diäär Gäräŋ. Pïïr nyan diäär en kan cak piŋ. Ku kɔckë, kɔc dïïtkë cï Nhialic ke tuɔɔm. Nɔŋ Kuɔl Gäräŋ, ku nyan diäär Kuur. Acï lëu bï ruɔ̈ɔ̈n 9 ku abak, acï lëu bï coth ke cïn ka puɔth ë ke looi. Ku ke lëm raan ke kɔc thiëëc. Cäŋ kë pan Gäräŋ, cïn wɛ̈ɛ̈r cieŋ nyan diäär en. Can wek wedhie, ku ka nyan diäär acäk yök. Mïth Gäräŋ, yakë tïŋ ke mïth kuɔn kedhie. Ku pan cï nyan diäär malin com, abï a baak wut, tɔŋ aliap ëbɛ̈n. Ɛn abï kɔc kɔ̈k buɔth, acan käk nyan diäär ku ciɛ̈r ke piny acol. Wok ya wok atɔ̈ wo dhuɔ̈k Juba, acan wok a dhuɔ̈k luɔi nhiaar. So kënë ku tiɛŋ go lɛ̈k wo jäl, acie kë dɔ cuk nyaŋ piny. Ë zaman ke wo deeku, ke yen wek aa ca leec, Nhialic abï tɔ̈ ke we. Shukran. Makuac Amɔɔr acuk leec. Yen Makuac cɛ dɛ̈ kaman, yen ka ca rɔt cuɔ̈r en arëët. Ku ë raan bï guɔ dhuk. Ku raan dɛ̈t bï bɛ̈n manë, ë raan cɔl Aciɛk Macar, Diktor. Ke yen 1 minute bɛ̈ny. Thank you. Tɛ̈n Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈th arëët Bor. Në muɔc aliɛp. Raan kɔc Amɔ̈k. Cɔl Aciɛk Macar, raan nyuɔɔn Macar Amɔ̈k. Raan kɔc Macar. Wek Pathuyith. Wek Bor ëbɛ̈n. Yen ke kööl tueŋ de bä bɛ̈n Bor kënë, ɛn akë kaŋ bɛ̈n tɛ̈n, aliap acie caath. Ku ka tem bei ɣɔn, kuec Pathuyith ke Makuac, 1988, ku lɔ nhial, ku bɛ̈n kuec ku bï ku many adï. Ku jiël, ku bɛ̈n Makɔl Cuɛi. Lok wär kök, lok nin ka paat. Lok go lɔny adi, lok ba jak ake. Dhiɛn Nhialic pïïr, ke lɔ nhialda. Ajiëc amɛr. Ku jɔ Gäräŋ la yök dïma. Yen kënë, yen piath arëët. Acä muɔɔr Kuur, yen ruɛn tueŋda ke wek Patök. Yen raan ë cɔl Mayan Mathiaŋ. Ɣɔn tɔ̈ Aliap, ke Bor Mangala. Yen ke police, yen ke police na cɔl Bor. Kɔc ke luk Mangala, raan Bor ë Deŋ Col, raan Aliap acɔl Bor na kuny aŋɔ̈ɔ̈r. Dhiɛn Nhialic pïïr. Ke Liŋlith nɔŋ run ke thek ëtɛ̈ɛ̈n. Go Mayan Mathiaŋ, go lɔ Aliap, go cɔl dɔm, ya police. So yen ke our first relations ke Patök. Nyande ë cɔl Aluɛl Mayan, acï wälën thiaak, ë cɔl Rɛŋ Awuɔk, nɔŋ Agɔŋ Rɛɛm. Ë kënë ke cï Patök jɔ bɛ̈n ku jɔku lɔ tɔŋ wo kɔc aŋɔ̈ɔ̈r ku jɔku mac. Na cïk jɔ mac, ke wun Makuac, ë nyan diäär kan thiɛɛk, ë ca muɔɔr. Go nyan diäär go rɛɛc, go luak acï kul bï thiaak pan Aliap. Ke cïn amuɔɔr jam thiaak, thiaak Nhialic pïïr. So, ke cïn dak kënë ke wek Patök. Ë Mayen Mathiaŋ, en ke police na col. Ka wën lɛl kala, wek Buɔɔr, a wek a kɔc kuɔ, a ca liap ke Buɔɔr, a Buɔɔr ka liap. Acan a wok ka bäny dhiëth tɔŋ wek. Ë Makuac ke wën nyan Buɔɔr cï a bäny tɔŋ aliap. Ëtök. Lakin ba kueen, Gɔl Deŋ Col, yen bɛ̈ny duɔ̈n Buɔɔr. Gɔl Yɔm Diu, yen man Col Akɔl. Jɔŋ Aoŋ, ë tɔŋ week. Tïŋ Makuac, ë mɛlë në Jɔŋ Aoŋ Ajak. Ku mɛnh tui, ë thun Kur Jiël Akuëi. Ë wën wameth Alam Abuɔi, tɔŋ Payam. Ë ka ë wok kakë, a wok ka we dhiëth bäny. Ke wok acï puɔth miɛt arëët. Nyan diäär dït, ë dhëŋ ke yï wäär. Ka col, ke kë jäl ë bäny yic, ka pïr Majuc, Majuc Bor Akuny Aŋɔk ke ke bɛ̈n, ke thok Luɛɛl Thurɔl Manyaŋ ke ke bɛ̈n ë bäny yic, ke Nhialic Kun ke bɛ̈n ë bäny yic, ke Nyaŋer Kɛny ke bɛ̈n ë bäny yic, athiɛɛn Nhialic pïïr. En ke të tɔ̈ wek Buɔɔr, wek aa kɔc kuɔ ada lɔ gɔl aliap. Ke yen wok acï puɔth miɛt arëët. Na nɔŋ kë tɔ̈ ke wok, ke wok aliap. Wok kɔc ke bɛ̈n, cï bɛ̈n tɛ̈n wok aa kɔc Jikɔn. Panda cɔl Jikɔn. Ke ye guɛl, ke ya Makuɛth, ku jɔl a Jaak, ë tɔŋ Juet. Wala nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ë tɔŋ Atet, ye kek lɔ thïn ëbɛ̈n. Raan ë cɔl Makuac, na ye Buɔɔr, Makuac tɔŋ wok ke Manyiël, lakin na ye Buɔɔr ka liɛɛr, athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen ke të tɔ̈ wok kënë. Ke yen, na nɔŋ kë cath kou ka thiɛɛi, dhiëth thiɛɛi panë, bï panë yic aa pial. Ku ka tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r America ku wɛ̈ɛ̈r Pathïith, ku Luɛnh Diŋ. Nɛ̈r Makuac, yeu kou. Wɛ̈t juëc, wɛ̈t man, wɛ̈t wameth Deŋ Akuëi. Wɛ̈t Pathïith ëbɛ̈n, atɔ̈ wok America. So wok abɛ̈n, lakin wok aa ciëth pan aliap acïn wek bï kɔɔr ëtënë. Acan Buɔɔr abï jam ku la wɛ̈ɛ̈r, ku cä liep akɔɔr, ku puɔth kɛny ke rɔt na duɔ̈k tony cï mal Juba. Wok ada jäl, buk lɔ pan aliap tɛ̈n. Acan cï Buɔɔr ku lɔ piɔ̈ɔ̈th, wok aa ŋaal Juba, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke yen, wok acï ke leec arëët, cä lɔ bï pial guɔ̈p atɔ̈ tɛ̈n, ku bï naŋ wëi, ku bï naŋ pïïr, ku bï naŋ athiɛɛi. Thank you so very much. Ye Diktor, yïn cuk leec. Yen aba dhuk cïn Nhialic abï tɔ̈ kën week, ku cath apiɛth, pial guɔ̈p. Ku wɔ lɔ tueŋ, ka raan abï dhiɛc ke guɔ̈p, malë ni ya. Ku yen aye malë ni ca Pathïith alë ku le gääu, ɛn rɔt aa käny yen. Aa kamaan ka ba ke ya pär math, aban ke dɛ̈r aa riɔ̈ɔ̈c. Raan ëbɛ̈n ëmënë, ke Kur Kuɔl. Ke Kur Kuɔl kën kɔɔr bɛ̈n. Ke Gäräŋdït, nɔm thiinden kɔɔr bɛ caar. Rin ke wun kua ku jɔŋdït la jëk. Wek paandɛn cï nɔm guɛ̈ɛ̈r, Professor Acäŋ Macar aluel jiël. Acan bï lɔ tëde luɔi, yïn Professor Acäŋ Macar, ke ɣɔ̈k adhum Anyandiäär ke 10, anɔŋ yɔ̈ɔ̈k Makuany Amuɔɔr ke ŋuan. So ɣɔ̈k ke ŋuan, ayɔ̈ɔ̈k Makuany Amuɔɔr. Manyaŋ tök yen Nyandiäär cɔl Acuɛɛr Ayuiir, ë Manyaŋ Maluaŋ, ë jɔŋ Akon Gäräŋ, acan Akon Gäräŋ ka dït ë Kuɔl. So wek kɛɛr cä wek cak leec, wek cï Nyandiäär dït luɔi adhuma. So wek man Makuur, yïn tiŋ thiek ke cï ca moc riɔ̈ɔ̈k nɔm ë kën ɣɔ̈k ka gam bï ka mel ɛn ke ŋuan. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn Pathuyith yïn cï guëër ku jiël akaman ke paan, Gäräŋ Kuɔl Yɔn. Wek ca ke loor ku wek ca muɔ̈th wedhie. Ee yen, ruɛndiɛ̈ bï kɔc nyic yen bï jäl lɔ bɛ lëk kɔc cuëc tɛ̈n aber dhaman jɔt juɛɛr ënë. Na la gɔl jam, ɛn bï gɔl nɔŋ diäär ke Gäräŋ. Na la gɔl nɔŋ diäär ke Gäräŋ, ka piɛth bï tiŋde Pathuyith cï bɛ̈n, ka tiŋ kaman bï lɔ ke thiëëu yic. Kan ë lɔ ɛn bï gɔl nɔŋ diäär ke Gäräŋ. Diäär ke ka cieŋ baai. Ku na cäŋ ke baai, ka nɔŋ ka yen ke kɔc thɔn. Ka kɔɔr ba nyin tiit kërë mathar kuɔnde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen we cä bï jam we diäär ke Gäräŋ. Dhiac ke kën tïŋ wän. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cä bï jam we diäär ke Gäräŋ Kuɔl kë ca ŋɛ̈n nɔm we, lakin we ba jam kë yï diäär ke piny nɔm looi ku rɛɛcde. Yan lɔ we ba jam kë yï diäär ke piny nɔm looi. Tiŋ cï cï naŋ riɛl, bï mïïth aa looi, ku cï nyic cï mat kenë mïïthke yï paande area. Ku nyic ënɔŋ wɔ, ke wɔ ye kɔc cäŋ piny nɔm, ayuku lueel ke kër. Të yen wääc ëkë, na cɔl miɛth yï looi, miɛth ye looi yen cɔl lɔ bï dït mɛnhdu piɔ̈u. Na bɔ̈ ŋuɔc ku nɛŋ ke lueel, ke yöök ke meth ku lueel, yöŋ yï looi ɛn. Ë mama ka nɔŋ ke ye looi ë. Ke ke bï bɛ̈n tɛ̈n moc piɔ̈u ë kɛi piɔ̈u. Na cï moc piɔ̈u kɛi, ke ka jël kenë nyïnyde, ku wɛɛn mäl, ku yïn wën ë mɛnhdu. Ku mäl awääc kenë nyic. Nyic atɔ̈ peei, ku cäm peei. Cäm ë ke yen guöör mu, cän guöör yen ke ɣön ë wëi. Ke guöör muk, cän bï wëi bï jäl tɔ̈. Ku alë week, piny ë ya piny yen diäär ke lui. Muɔi cï lon dɛ̈k ye bɛ yök. Ku kënë akɔɔr bï ke päär agup, yïn tiŋ lui. Ku na nɛŋ këdun cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, të le moc bɛ̈n bï bï jam, cie londun ë gïric, yen ye nyinydun ë käŋ na de ke wɛ̈ɛ̈r yïn monydu. Aba moc yɔ̈ɔ̈k yɔŋ yï looi ba yen, paan yan jäl but yuɛɛl. Paan yan yuɛɛl cïn yɔŋ cä ye looi, ku yɔŋ cä ye looi, kë le yïn ee kë ba jau pïïrdu yic, ku ka cie kë ba cam, acan cam ë jɔ lëu. Ee kënë ayɔ̈ɔ̈k an week, cï raan cï le monyde, ku cï raan cï jɔ jɔr mɛnhde bï lɛ̈k wun. Pälkï jiëëm de kɔc, pälkï wärken ke mïth. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n nɔŋ diäär ke Gäräŋ, nɔŋ week we mïth ke Gäräŋ. Acie ya mɛnh raan thiek ke cïn ye yic thiɛk, ŋɛk yic thiɛk ka kënë. Ëmën riëëu Gäräŋ Kuɔl kɔn riëëu en acï riëëu acan ye wën Gäräŋ, ye wën Kuɔl Gäräŋ, acïn riëëu en, riëëu ka kënë. Ku aya lueel la, na wek, cï raan cï laath rin ke Gäräŋ, ŋɛk ke rin ke looi. Alɔ lueel ɛn bï ya riɔ̈k acän ya wën Gäräŋ Kuɔl ke luenhdu kënë, ka ye nyan Gäräŋ Kuɔl ke luenhdu kënë. Loi ke ben yï riɔ̈k. Ka yen ke kɔc riɔ̈k. Yen a dhiëth raan cïn piɔ̈u, dhiëth raan nyic käŋ, ka cï lei nɔm. Ka ye lueel na, wɛ̈t kɔc yɔŋ jël a cïn piɔ̈u dhiëth adhëŋ mɛnh nyic käŋ. We lui ke paar agut tɛ̈ɛ̈n we cï mat tei. Na dhiëth, a dhiëth raan nyic käŋ dhiëth acïn piɔ̈u ka cï lueel ëlä. Kë ke lueel ëtɛ̈ɛ̈n ë bï lueel awäk ke yɔŋ jiël raan nyic käŋ dhiëth ë mɛɛn rɛɛc. Yïn cï mɛɛn ë naŋ piɔ̈n wuuric, ŋɛk ke rɛɛc ke nïïm. Acan ba käŋ ke rou ba ke lööm, bï ya ke puk. Na nyic wuur nyic käŋ. Të nɛn en kë nyic wuur, yïn bɛ̈ɛ̈r de piɛth dun ë looi. Yïn bï dhëŋ wuur ku dhëŋdu aba ke jäl mat tei. Wär ke cï kɔc bï cath dhuk të thɛɛr, kënë microphone duɔ̈n. Athiɛɛi Nhialic piny. Ba kënë lɛ̈k we. Ba jäl a wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, ë bï looi bï diëk yen ke ben ŋɔ̈k dɛ. Të ben ë kënë diëk thïn, ë na nɔŋ wuur piɔ̈u, kë looi ka ke naŋ piɔ̈u, bï we leec we rou. Na nɛŋ kë wëi wuur, ke yïn du ber kuɔ̈c luui, lööm piath, ku bï wuur kɔ̈ɔ̈c kënë rɛɛc, acan we wääc. Yïn Yuaŋ Gäräŋ. Yïn Yuaŋ dït, acan Yuaŋ ke Gäräŋ atɔ̈. Anɔŋ thaa cï wɔ jam wën yïn, wɔ luel yïn ka ye looi acie kueer. Ku mɛn kööl a jäl lɛ̈k we, we mïth Gäräŋ wedhia. Na nɛŋ këdun ca looi ëmënë, ku looi da miäk kööl, bɛ̈r da looi miäk tïŋ, ku ber kër ŋuan bɛ̈n, yï duɔ̈n yï nɔm jiëëm, ku luel an, an cï kënë looi wäär, an cï kënë looi wäär, yɔŋ yen akënë bɛ̈i. Ke ka ye ke looi cie thök, ke ka yen ke mïth kɔɔr ke ya looi. Akënë looi raan ë lɔ piny, cï man cï nyan diäär jäl. Wäär cïn dhiɔp, ke nɔŋ ke ruɔ̈n ke nhial ë lui guöl ya. Kërë luɔi ë thuɔɔu. Ku na piëër, ke yïn dhil luui. Akënë alɛ̈k we. Wɛ̈tdiɛ̈n akër nɔm we wɛ̈tdiɛ̈n. Yen monyduɔ̈n ka. We cï tök acä akɔl ku tök, akër alooi. Diäär muɔɔc akën ŋɛn we nyin. Acïn të luɛl ke të ben dït thïn na wël ban. Acïn diäär muɔɔc ŋɛn we nyin tɔ̈. Diäär muɔɔc akɛn ke looi. Lakin thaŋ cï we jäl ɣiit thïn wën mony luɔ̈n. Ayen moc, ayen nyïïn pïïr yen ya, cie gäi. Because na gäi ke moc, ke ka cɔl mony da cɔl riɔ̈c acï be thiëk diäär juëc. Can we ya meth. Ayen moc, ayen ŋën. Acie bɛ ya kööl nɔŋ kë kɔɔr bï looi cï mënë, ke ka cɔl wakɔ̈u ku bï piny ya run. Jal ke cï kuɔɔr ya. Ë kënë acïn bä thuc yï, acï riëëc acan bä thuc yï ke kɔɔr kɔc juëc. Ku na le ŋën ke diäär juëc acie kɔc bï looi ke ka week ënɔɔnë. kënë athan piny aya. Na la bɛ̈n, raan bɛ̈n gɔl abun ku jɔl awɔ wedhia, mïth ke Pathuyith, an jam ëlä, Nhialic yïku lɔ̈ŋ, acie cɔk ë nyaai. Të cï lui, ke cɔk acï jɛ, cɔk acï läŋ. Then, bï naŋ të thiin të duun yï puur cï man dom ku jɔl a lɔ̈ŋ Nhialic thiëëc domdiɛn, ŋa bï cɔk jɛ. Ku na cak ya ruu luak, ku looi ku ŋö luak ke wɔ läŋ cɔk, cɔk acï jäl. Shukran. Shukran. Yen kuur dhaman dït acï jɔt ɛn ku wël piɛth acï ke lueel. Ɛn ë jal cuaŋ, cïn makarapon adɔ̈ be cïn ke, ka bɛ lueel piɛth abë lueel kan bɛ dhuk ciëën. Yen ë cuk leec, cuk pïïr. Raan ëbɛ̈n man, ku yïn raan ëbɛ̈n. Yen jal lim cän, cï ba gääu, cï kur kuɔl. Yen raan ba yen nyin, ee raan töŋ diäär. Ku yen acï rin cak agɔ̈r, ku cuk ke bï miɔɔc en. Ba jal tïŋ maktab duɔ̈n yic. Ye tiŋ wëi duɔ̈n ëbɛ̈n, ke bɛ̈ny duɔ̈n diäär. Yen ëbɛ̈n, ka bï jal aa duɔ̈n. Mama Diöör, yïn cuk loor ku them, ba dhaman ba ca koor, kööl ë cuɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. We cak lec Pathuyith, cï bɛ̈n, kënë mama da, rin ke Bɛ̈nydït. We cak lec diäär. Na ye wek acï bɛ bɛ̈n wälë, ke kë piɛth arëët. Ee ya luel aba dak. Ë na kën kë dak, ke wek aa Pathuyith. Rin ke Bɛ̈nydït. We cak lec abun. Nïn cuk ke looi, tɔ̈ wɔ ke thïn, aa lɛc ka dhuɔ̈k week. Kë loiku man, ë miɛt piɔ̈u bun nïn cï nyan diäär ke nɔ̈k. Run ke 40 ku ŋö? Ku dhïc. Ke ka kɔɔr kuën, bï bɛ tɔ̈ nɔŋ wɔɔk, ku bï tɔ̈ nɔŋ mïth ke Gäräŋ Kuɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Ka yï kɔc jɔl a thïn, aa ka ye guöör, aa ye ke nyiic. Ana cak yɔ̈ɔ̈k ku luel apuɔ̈r, ku yï kuɛth yïn cï pur. Ee na nɛ̈k cɔk ke yïn yïn lɔ pur. Ee na nɔŋ këdun nuan yïn lɔ mɛnhdu kɔ̈r wëët ku lɔ looi, ku bï ku kuën yïn mɛnhdu. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke cɔ̈kde. Ee na cï kuën, ku nɔŋ kë cï lëu, ë ka luui Pathuyith, ku luui ruɔnde, ku luui raan de kaar kenë yen, rin ke Bɛ̈nydït. So kënë ayuk lööm, cï kënë adɛ̈ ke jiëmda, ku ke këda wadhia. Ana caku ya luel ku luelku wek röör, wek cï diäär päl wei, ka ye lueel acan bï röör piŋ. Ku acie bï moc la nïïm, ku bï jäl a luel a wek ke diäär, acie na ca mɛnh mum, ke luelku ke mɛnhdu, rin ke Bɛ̈nydït. Acie yen aye mum bï naŋ cinde, ë ya bï naŋ kë looi cï man cï Gäräŋ Kuɔl ë looi, rin ke Bɛ̈nydït. Acï Nhialic piɛɛi paani, atiŋ ë ŋäär, ë diäär cɔk bɔ̈ ye cök, diäär thöŋ piɔ̈ɔ̈th, ë paan piɛth, rin ke Bɛ̈nydït. So wala piɔ̈ɔ̈th yum, buk kööl cït kööl ë nyan diäär, buk bɛ dëër, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Nhialic. Shukran, Mama Diɔ̈ɔ̈r. Kɔc kɔ̈k cï döŋ, we yak lim can ba cïn Mama Diɔ̈ɔ̈r. Kɔc cök cï madanë, ke ka cie jam arëët. Ke kɔc bɛ̈n ke thäŋ ka lë ba cïn wɔ. Bï wël kɔn bï der ciɛk. Yen raan bï bɛ̈n manë, raan kamaan, raan pan Amer, Amer Gäräŋ. Honorable Martha Akuany, yïn bï bɛ̈n. 1 minute. Rin wun wä jɔŋdït ajic. Acï wut Pathuyith aca muɔ̈ɔ̈th, ku kamaan ke bɛ̈n. Ë raan jam tënë cɔl David Awɔu Dual, an mony Adhiɔ̈ɔ̈k ë Tuic. An wën paan Amer, Amer Gäräŋ Kuɔl. Kɔc ke bɔ̈ ɣɛn ëtɛ̈n, ë man Kudiɔ̈ɔ̈r, yen ë Honorable Akuany Aleer, Awɔu Dual Yo, Col Ajaŋ Awɔu, Mony Amer, yen Kudiɔ̈ɔ̈r, ku wën kënë Manyɔk. ku jɔ yen Amer, wok aa kɔc cï bɛ̈n tëde woot wän, Amer. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, ee yen paan aca dɛɛi ŋic paan Gäräŋ Kuɔl, ŋïn bɛ̈ɛ̈n ɣɔn 2005, yen bɛ̈ɛ̈n Madiŋ tënë, ɣɔn guëër Madiŋ yic. Raan kɔn wo ŋic, ee yen Gäräŋ Kuɔl, yen aa kɔn wo ŋic. Ku jɔ ya tiŋdɛn ë cɔl Agɔɔt, ke ka ke tɔ̈ thuk, ku an abɔ̈ ya raan, an ë thuk. Tënë cak ke ŋic arëët, alɔŋ awën ë lueel ë lɔŋ ë pïïr de yï köör ku ŋa, keek kɔc ke ka ke luui lɔŋdɛn tïc, ka ŋiɛc kek apiɛth. Aye wään be wën wään määth la, be bɛ̈n baai tën ai piɔ̈u bɛ̈n miɛt arëët, ku thiëëk aa looi Juba, ku ɣɛn ala tɔ̈ Madiŋ. Ca bɛ piŋ mande ke nyan ë Gäräŋ Kuɔl, Kuɔl luel ka cï rɔt tiɛɛŋ, yïn ku diɔ̈ɔ̈r en ke tiŋdu kënë. Paan ke paan la min, ee paan cieŋ. Ku yen ke thiëëk, cän yïn ë la tënë wën bï ŋic. So yen aya luel, luɛl Amer, ee tiŋda, ee tiŋ ë Kudiɔ̈ɔ̈r, ku Kudiɔ̈ɔ̈r en ke wëndït ë Deŋ Lual, Deŋ Lual Jɔɔc, ke raan acï rɔt tiɛɛŋ ë paande kënë. Kë yen bï wo wën, ee lɔ̈ŋ, yen ka bï wo. Lɔ̈ŋ ë këkɔ̈kda, acuk piŋ mande yen ade run ke 95. Raan acï Nhialic, acï thiëëi, ku athiɛɛi kënë yen ajɔ kɔɔr. Cän bï ya cɔɔl bï tɔ̈u kɔc lɔ̈ŋ. Ago kɔc thii ke cï ke waan, ku kɔc ke tɔ̈u, ago kë run ke go ke ba lueth nïïm. Cän kɔc acie la ruɔ̈n tök. Abï dɛ̈ŋ raan bï la ruɔ̈n 108 cï mɛn kɔc tɔ̈u piny nɔm. Acä la 120, 130, ke yïn Nhialic aye leec arëët. Kë cï gäm yïn, ku athiɛɛi aye gɔl të la raan dïït duɔ̈ɔ̈r yen ë yök biic. So kënë ka lɛɛc arëët. Ku yen kë tɛ̈n babada, kuɔndït aya. Kuɔndït. Keek alëu buk ke cɔl bei ëköölë, ku bï dɛ̈ŋ kë piɛth luui ke paanë. Kënë aye kɔc piɔ̈u miɛt, lööm ë kɔc dït, ë tɔ̈u cï rɔt tiɛɛŋ. So yen ayeku lueel wek kɔc dït, paan ë gäm kë yic athiɛɛi, ku ca ke cök cï bɛ̈n, ca ke cök piɛth. Bï ke paan, bï ke kony agut cï kööndɛ, ŋɛɛn acï bï ɣet tueŋ abï kɔc ë rin ë Bɛ̈nydït. We cuk leec kɔc ke nyankäi. Yen Honorable Martha Kuany, yïn cuk leec kë ca la looi. Yen Nhialic ke yï. Raan bɛ̈n manë, ke raan dïït, Daud Pathuyith, ku ye wurɔ̈ɔ̈r, Nyaluak, yen ë Cau Manyaŋ Juk, uncle yïn bɛ̈n, yïn nɔŋ dhaman tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Cak mɔ̈ɔ̈th yïn Pathuyith ku aya lueel cï bɛ̈n ë baai. Wël aa ke thöl kedhie. Wël aa ke thöl wël ke kaar, ayek nyic raan cï kuur. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke jam, yen ke nyic kuatic. Yen ke nyic kuatic ë wën Nhialic de gäi. Ku kɔc ëbɛ̈n cï manë, acï kë tɔ̈ baai cï nyic. Gɔl Manyɔk. Nyan Awɛ̈r Akööl, Awɛ̈r Akööl, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Paan ë kɔc Kuɔl Gäräŋ. Acie raan tök ë nɔŋ piɔ̈u thïn. Mani Pathuyith acie ŋa nɔŋ piɔ̈u tök, acie nyan diäär. Kuɔl anɔŋ piɔ̈u arëët ya. Acïn Kuɔl cïn piɔ̈u, ee cï ke ke ya tɛ̈ny kënë Gäräŋ abï raan tök cïn piɔ̈u ke yiic. Mana ke thiak röt kï ke cï röt ŋïn. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke an muɔ̈th ke yïn Agɔɔt. Yïn anɔŋ baai. Samira. Ku cïn piɔ̈u wën ye raan tël door adï cï jäl. Mani ke pial baai ë këdu. Ë Samira la bɛ̈ɛ̈i tïŋ nɔŋ piɔ̈u, ku bï yök tïŋ nɔŋ piɔ̈u, go tɔ̈u cök, go wai tiɛɛk dït yic. Ë paan wën ŋën. Anɔŋ raan ŋa ku duɔɔr ë ŋa biɛc ke thiëk. Kani, Yuaŋ nɔ. Yuaŋ. Yuaŋ lum nyin Gäräŋic. Bara wan tueŋ cï man wäär yen ŋɛɛr moor. Mat cïn nyan diäär jäl. Ba ya këdun wën Gäräŋ. Wën kan në luel ke ni, ke mïth ka cie Gäräŋ ba muk thul keek. A mïth ke moor. Ke dhiac mïth ka gɔɔt. Lɔ në mïth ke diäär ke. Ayïn ke muk thul keek. Jël Gäräŋ pan muɔ̈r. Na nɔŋ ca liu. Wën wään maath, ke yïn Gäräŋ ya tueŋ. Bï mïth akëc kuɔn bï waar yï kɔ̈u. Gäräŋ ë tëde acï luɔ̈i. Wek ke kɔn ë ke yɔ̈ɔ̈k, cakï baŋ, cakï cal ka be baai baai. Cakï cal. Cï raan ke kënë gam. Ku nɔŋ raan tïc. Agut diäär të ciëën ku yïn ka cï la thiëc bɛ̈ɛ̈r yan. Ë raan dɛ̈. Mani baai ka, yïn Samira, ë wëndu ke yïn pɛl. Yïn Agɔɔt, ë yuaŋdu ke yïn pɛl. Wek ke diäär ke wërou, cakï ba cam ka ke ba yen ka ben dik. Wek cakë muɔ̈th, acïn kë dït luel, yïn Pathuyith. Yen aka kë bä kɔl acuɔl, we duɔ̈p ɣɔ̈k nɔ̈k. Ee bɛ dhiɛl thïn ke wäär. Man kɔc aa ke nïm, kɔc aa ke nïm rɔ̈ɔ̈k wäär, në cuïïr wäär akɔ̈u. Ma kënë akën yök. Kan ba ya luɔi, thaŋ ba luɔi ke. Na ka ke, acie wɛ̈ny diäär ke kɔc acul ke këduön, wël. Jälkë kënë, jälkë nyaai. Jälkë nyaai, jälkë köölë. Na nɔŋ raan nɔŋ këden looi, ku ye kë yök ë kööl, ke pɛ̈l Pathuyith, ku looi ba lɔŋde. Na ye këdït awai, wo jälkë aköl tääu në. Wo ke, ka röt rɔɔth man. Yïn ke bɛ̈ny. Ca muɔ̈th, ca muɔ̈th. Ca muɔ̈th na piɔ̈u arëët. Yïn piɛth yek. Ku yïn cie nyäŋ. Ku yïn cïn piɔ̈u tɔŋ. Yen ke cɔk baai tɔ̈. Lɛ̈n cɔk tɔŋ yïn ke baai riɔ̈ɔ̈k. Bän yïn piɛth yek arëët. Cïn raan lëu bï jam, Gäräŋ kuat nyïïrkun na bï thiaak Pathuyith ënë. Bän acie nyïïr na lëk cï nyan ë cɔl nyan wäär, nyïïr kɔn abï thiaak. Cak a wun ye ku cur ba wan yïn ɛn tït. Wun ba wun ye thiaak nyandu. Ba raan miɛt, ba wek. Raan rɔɔth man. Shukran. Wala miɛt. Yen pal ku wak awäc. Këde cuk gääu, cï man ke cïn wël ke ye lueel. Ku ka cï piɛth, bï kë cït ku wäär rɔt ba dhuɔ̈k thïn. Yen ku woi kɔc dït kuɔ. Akïn ku yïn dhuɔ̈r alë, ke warɛgɛ, yen ë rɔt coony. Warɛgɛ wacë dɔc gɛt, ku aca bɛ̈n ke yïn kën ku tïŋ. Ë ka ya wac, alec. Anɔŋ kɔc tɔ̈ Juba, ku dhamanda ja cuɔl. Yen Nhialic abï jal tɔ̈ kën week. Raan ëbɛ̈n manë, Atɛ̈ŋ, Tɛ̈ŋ Deŋ Cau. Yen ka wä bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek wunda ku jɔl a kamaan kɔ̈u, wek cak muɔ̈th adhiɛl rin ke Nhialic. An cï bï jam arëët, an cï thiëëk dɛn ë piny cï wëi. An cï jam. Ka bä ke lueel, cï tueŋ, ee yïn ka lɛc yïn Gäräŋ. Lɛcdu ka. Këde rou, na diäär akënë baai riääk, can paan cï ya paan cï riääk, ee paan cï raan cï kääc, paan nyac kääc cï ya kɔc juëc ye baai kɔ̈ɔ̈c. Ee ya raan tök yen ke baai kɔ̈ɔ̈c, cï man yen raan yen ee cï wïc etök në tërbiɛɛny de dhiëëth. So, kë yan aluel ka baai akën riääk, ye raan wën cï lueel. Ka bä ke lɛ̈k wek, ke wek Pathuyith ë yïn nɔn röör ku diäär aa ke köl, ku aa ke köl anɔŋ ë käŋ ke rou. Anɔŋ ë tiɛɛl, ku jɔl a piɛth raan, piɛth kɔc. Kënë en ka bï a jamdiɛ̈ ëbɛ̈n. Aa ke köl ke ɣɔn. Mony Aliau ë cï diäär ke thiaak ke rou. Go tiŋ tök go ya nyiɛɛi tɛ̈dë rëëc, go tɛ̈dë cïïr, go cuïn aye luɔtic, ku ca ë tɔ̈. Go muɔc go tiŋ go nhiaar arëët. Go tiŋ tök kënë. Tiŋ rou, ku tiŋ tök nhiaar dai tɛ̈dë ka mide. Ku ke thiɔ̈k kenë moc cän moc ë nhiaar tïŋ thiɔ̈k kenë week. Ee wun tök bï dhiëth. Ë tiŋ wën ŋic kɛn ë lɔ bï dhiëth wën tök, ku mony ë mony na ɣɔ̈k. Go moc go yen dhiën ke dhetem yetök. Go ya wënden ku moc go tiŋe. Tiŋ wën yen ë tiŋ wën tinë. Go lɔ ku dhiëth waat ke dhetem. Go waat ke dhetem ku manden go ke yen tëtök. Na yïn ya, ke dhiën ke ke dhetem go thɔn la gaany thïn, thɔn thon thɔn arëët. Wut atɛk, wut acï yic mar. Ajël thɔn në yï wën tï kenë wun ku man, jël thɔn në kɔɔr kɔ̈k cï röt dhiëth, jël anɔ̈k, go thɔn buɔ̈t. Na ye lony ɣɔ̈k, go kɔ̈k ke thɔn cï buɔ̈t tï, go bɛ̈n ku mɛi ke thɔn ë piny riɛl. Ku la thɔn ë ku lony ë kɔc aa pei. Go wën töŋë, go ye tɛɛr ku la tɔŋ kanak. Go man go yic dut alath, thɛɛr Nhialic pïïr. Go man go yic dut alath ku leer wun tï, wun tɔ̈ wäät ke dhetem thïn tï, wäär wën pil ke kenë manden. Na leer ke lɔ ke cie yic dut ku leer tɔŋ wëdït. Go wëdït thiëc yen, go lueel mɛn kuɔiduön acäkï bï deer. Thɔnde ë thɔn guööt ku ke mai piny thɔn ë col looi. Go lueel ayïn bɛ̈n buk looi. Go lueel an bɛ̈n ba mɛn kuɛɛrduön ba la kony. Go wëndït go rɛɛc, go wac la, can aman yaŋ cïn aman yɔu. Go manden go wɛ̈t thiik ë thiëc, go wɛ̈t thiik ë thiëc, awok abï la. Akë tï ë mɛn kɛɛda. Gokï la bɛ̈n, ke dhetem, ku wën, ku manden ë nhiaar. Bɔ̈ ku lony kë thɔn liɛɛr, ku lueel aye man ŋa jam bï thɔn ŋadë, bï thɔn cie lony riɛɛr. Gokï thɔn de lony ku nyuc kë dhïnde. Go kɔ̈k kuc riɔ̈ɔ̈c, kɔ̈k kuc ake ye diäk. Yen ka ya lok kën kënë. Kë yan kënë juiir në diäär. Ë na ye tik kë dhiɛc ke tɛ̈c kë moc ke tim tïtï. But piɛth raan tɔ̈. Piɛth raan atɔ̈. Cie piɛth raan man ë kɔc juëc kë cï thɔn bï lony. So aya lueel ayïn Gäräŋ yïn ca leec ku diäär cï ca ke thiaak. Ku kuc kënë aja ja jɔl paan Gäräŋ aja thɔn wek wei diäär ku bä thuic. Yïn ŋa mony de ca thiëc. Yïn na ye mony cie bɛ̈n wëdu ke mony nɔm tɔŋ kënë yïn ka. But na ye bɛ̈n ke mony acï kɔc daai acï dɔŋkï, man ye Madiŋ de. Ku dɔŋkï aye tɔc kënë cääu bï ka ye luui. Awɛ̈r nhial kur kuɔn mony aye muk. Thɛɛr Nhialic pïïr. Tiɛɛl ka wëër röör aca piŋ kë ye looi. Na ye nɔŋ diäär ku kërou ku yïn ke bï ye du tïŋ du tïŋ. Nɔŋ kë ca nyuɔɔth paandiɛ̈ ë wën tök cï Gäräŋ, wɛ̈ɛ̈r rou cï man yï Gäräŋ kënë nyan kënë ku amat. Ayan kuany atɛ̈ŋ ë wɛ̈ɛ̈r ye gäi ayuɛ̈n kuëër yan. Ë thïthiëër, kuan ke wën akër, an cï döŋ cï Gäräŋ wën nyan cï tök cɔl aya. Diäär cɛ, acan ke plɔt ke rɛ̈ɛ̈r thok ëmënë. Ku kuëny an Patöök, akëluäär luɔi tiŋdiɛ̈ Patöök abï jam ayïn yɔm monyduɔ̈ɔ̈r tik. Aye nɛn kë lɛn bï thiëëk ku thiëëk ku thiëëk. Ai na ya ɣam kan ca yök nhial ke liɔp. Ë? Ke yen ka bä pɛ̈n tik thok, yak cie tik, bï raan cie tik, yak ja pɛ̈n ë ɣam moc thar, moc thar. Ba guam ë cu leec, ba guam ë lulu ka ca lɔ Patöök, ka ca thïk Patöök. Ka Patöök ka cie thïk. Ë yen, wä bï lɔ në baŋ ë Sultan. Ku wek kɔc dït ciɛk. Ë ca them nhiam ya kɔc ke rou, ye ke jam, ke ke riëëc ëbɛ̈n aya tër. Kë ca looi nhiam, anɔŋ kɔc diäär, ke ca ke gɔ̈ɔ̈r. Kɔc ke ŋuan. Ë yen, ke Sultan kën guɔ bɛ̈n. Ke raan bä päär ëmën ë Ustaz Mayan Kur Kueer. Yen dhaman ë lɔ, ku yïn nɔn, yïn ba yiɛ̈n moc moc ke thiërdiäk, yïn ke wä muɔ̈th. Adhɔl. Rin ë Nhialic pïïr. Ayuul cä ke thiërdiäk aa juëc arëët aa cä ka cïn. Ku në yic de Nhialic na cä tɛ̈m jam, ke suppose bï nyic yïn hudud bita musaqafin aa thök ëtɛ̈ɛ̈n. Cän këriëëc ëbɛ̈n ku cia ba ya meth, ke sulta ye riëëu. Ku cä ke muɔ̈th wedhia. Ka cï ke diäk, abä ke cuar ke yï wëu. Gäräŋ cä leec arëët. Jäl amalɛn. Ku lɛn cä yöö ënë, anhiaar arëët. Kë an nhiaar kë, ë na dhiëth raan ke kɔc mit piɔ̈ɔ̈th, na ye thou, ke wɔ bɛ̈r dhiau. Ku ke Nhialic ke bï këde, acï thiëëc, ku ka cï bɛ̈i. Ma yïk piɔ̈ɔ̈th miɛt ria, cï kë cï gɔ̈ɔ̈r ë Baibol yic. Yöŋ yen cï tɔ̈, atɔ̈ ya. Diäär Pathuyith, wek cä ke leec arëët. An loi dït wan week, kɔc cïn paan cä käc yic, ke wäär akööl cä ŋic. Kɔc cï wek kɔc wën wä wäär akööl, abï Nhialic aa tök wan week. Ku ka juëc kun, abï aa tɔ̈ ya. Alɔn dït aa wäär akööl aa wek aa ke tɛ̈ɛ̈u. Cie röör. Abï aa tɔ̈ ya. Tɔ̈ ya ke wɛ̈tduɔ̈n. Kɔc dït kuɔ ku thalathin kuɔ wek cä ke leec. Në wek kën wä dɔm wäär akööl, ee cööt tël wëri. Lakin ala cak tääu wek kɔ̈th, ku kɔc cï wek kɔ̈ɔ̈c, ee wä thiëëk yen. Ku gäm cï wek gam, yïn wɔ bï la baai. Lɛ̈k ya tiɛt wek cin wɔ kɔ̈k ë Madina, la baai yï ku kën wɔ kën bï gam. Na ca gam ba la Pathuyith, ma gam le tiŋ de Pathuyith. Ku man cï wɔ Macar Ayuɛn tääu wën, abuk dhil them. Ye nyan Juëër ka ye nyan wär wäär thiak, bï ka Pathuyith, go Macar atɔ̈ Pathuyith. Në Bɛ̈nydït ë leec. Shukran, nɔn cï ka kuany ka cuɔny. Yen ë rɔt wuɔ̈c, ku acïn të ben lueel. Ë mäth wɔ cï rac. Kɔc dït cie ka bï jal bɛ̈n, ku abï bɛ̈n, raan tueŋ ku bɛ̈n, ë Sultan Garaŋ Kueth, yen ka bï bɛ̈n, moc moc ke thiërdiäk, cï Sultan acï bɛ̈n, ke Sultan ya, ku lɔŋ Agany abï bɛ̈n, ku raan aba yen moc moc ke thiërdiäk, thiërdiäk, thiërdiäk. Sultan, tafadhal. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït diäär aɣɛc Bor. Wek ca muɔ̈th, wek mathakapin ka ɣɛc Bor ya. Wek ca muɔ̈th, wek Sultan ka ɣɛc Bor ya. Ala piɔ̈u yum arëët në luɔi ca looi anïm ke yiic, ke we ye mɛ̈rkë. Ku ka ca luɔi ɛn ë ya këlɔn, aca luɔi ɛn nɔn ë dhamandɛn wään cɔu wo waŋdɛn cök, ana waŋdɛn cuk cɔu cuk ɣar ke wä luk arëët abul abɛ̈i bɛ̈i yen kek ciɛm. Kööldɛn wäär yï wä lɔ luŋ nɔm an, lɔ wän 30 cä. Anhiaar arëët, ka ɣɛc Bor, ë cu nɔŋ ë cäŋ, ku ka cï këde pɛ̈l wei. Wɔ ke jam na la bï la looi pilic. Go mama na ë kën diäär ke bän, go kɔc akɔ̈u. Wɔ ke cïn diäär kuɔ ke tɔ̈k wei kɔ̈k anyiëë. Aya lɛc lɛc an wek arëët agut thaŋ bɛn yök wan week, ke we ye mɛ̈rkë. Alɛc Garaŋ Kuɔl në luɔi cï looi, ee mɛnh thok rït, ë nöm cathɛr. Garaŋ yïn alɛc arëët në luɔi ya looi, në babadu ku jɔl a moor. Ee lueel lɔn ë Jiëŋ, ku lueel akën akën wuur thiɔ̈k ku moor, ke yïn cia dhɛ̈ŋ. Na cakë juiir apiɛth, ke yïn ka ya dhɛ̈ŋ. Yan kaam ë yï märkuɔ ku jɔl a wärkuɔ, ë lë ba nyi tiit ë babadu cï ke yuk lɛ̈k röt, yuk nyiëëth kaam ë yï diäär kenë röör. Cïmën cie baai cïn ë lel guöm thïn ë wɔ tɔ̈ ŋadï, mïthkua abɛ̈n Madina. Ku ka yuk ŋɔ̈ɔ̈th, Nhialic ee piny bɛ bï wel wëlde. Paandɛn dï wäär ayï diäärkua, ayï ŋɛk la ciɛɛn bï la ŋer nöönde, ayï ŋɛk la kuany thɔ̈ɔ̈kë. Ku man thiɔ̈k wä tɔ̈ në mɛ̈mic, we lec kueek ëya, we loi luɔi, awäär pïïr an cï diäär aca yök majtama ariääk man acï be tɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr, alɛc ɛn, wäär an ë tɔ̈ anɔk ajuëc aduut ë kën bɛ̈n man ë nhial, guɔ lueel ba them arëët ba lɔ ba dhiac ɛn lɔ kënë yic bï thök ɛn tɔ̈. Ke wä köl aa ye cuɔl, wɛ̈ɛ̈r nhial cï wan ma lueel, cä Manyaŋ, ku ye muɔny nyan kɛ̈i. Ë wɛ̈ɛ̈r thiek këc arëët. Akɔɔr buk mïthkua ya cam aköl, ku akɔɔr buk ya diɛɛr buk läŋ dada ya looi ka aköl tɔ̈. Ago ŋɛk cök aŋëm ba ye yen riɔ̈ɔ̈c, ba ya riɔ̈ɔ̈c ë ka ye kɔn akaŋ cɛrë. Në rin ku wun ku waa ku jɔŋ bï la jël. Shukran, Sultan. Sultan Malɔŋ Agany ka wä bɛ̈n. Ba them bɛ̈ny. Rin ku wun ku waa ku jɔŋ bï la jël. An cï kɔ̈k Nhialic, aca ke muɔ̈ɔ̈th. An cï Pathuyith ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, ku jël adiäär Pathuyith aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ee kë kɛ̈c wɔ, ee thöŋ miɛt ke cï lueel ke kë miɛt piɔ̈u acie kë dhïm. Diäär ke Gäräŋ Kuɔl, diäär ka kuec ke many diäär ke lɛ. Cieŋden. We diäär Gäräŋ, we cak leec. Ë kööl kɛ̈c Mabiöör wäär, 2004, acä wɔ jäl wën Gäräŋ ë cath ke Samira, ke ku pɛ̈n agoor. Na lɔku, ë Samira acuk ya la kuaŋ Mabiöör göl. Lɔku kɛ̈c Mabiöör looi, ku lɔku tik bɛ̈i, ku döŋ Samira pɛ̈n agoor. Go lɔk ruu pɛ̈n tök. Ku lɔku tim, lek lɔŋ tik ku cɔk Gäräŋ tik. Ë nïn kë looi ŋö wëu ajaŋ anɔm an, ku lɔ cïn cïn rɛ̈t dhïc. Go Gäräŋ tɔ tik. Samira, ku ɣɔn anyiɛɛi apiɛth, yïn ca leec. Agɔɔt ya, nyan awär akööt. Anyiɛɛi apiɛth, ɣɔn thiëëk Gäräŋ ë. Jal kuc ë baai cieŋ arëët, ɣɔn Gäräŋ ë cïn, Manyɔŋ Deŋ ë cï rɛɛc arëët, ë Gäräŋ rɛɛc. Yen ënë nyandiɛ̈n ye thiaak wën töŋ ë loc, ye nyandiɛ̈n yïndë. Ë cïn raan dɛ̈t tɔ̈ baai, ku wën töŋ ë loc cï nyandiɛ̈n thiaak. Jal kuc manë, abï manë awär akööt ke Gäräŋ acï bɛ rɔt tök. Manë acie piɔ̈u luɔɔn, Gäräŋ acï bɛ rɔt tök. Gäräŋ Kuɔl, akɔɔr bï cïn Aliŋ Akuëi. Aliŋ Akuëi ee tök. Ku wɛ̈ɛ̈t ke man ya Luɛl Akuëi ke cï thou. Go bɛ̈n ku thiɛk tiŋ Aluɛl Akuëi ku thiɛk tiŋde. Baai man ee cɔl Balɔŋ kɔ̈k Akuën Aliŋ. Ë Balɔŋ mïth awɛ̈ɛ̈t wën raan tök rït ke dhïthë. Ma paan Gäräŋ Kuɔl, or ë paan kɔc Gäräŋ Yuaŋ. Ku ye ba run ke dhorou, ka bï ya wut etök. Abï ya wut etök. Kë ba lueel kë, ajal kuc na jɔl yï Gäräŋ Yuaŋ tɔ̈, yï Kuɔl Gäräŋ, yï Nyandiäär, ku jël a wun ë Yuaŋ, jël tɔ̈ ya, ee yï cäŋ ënɔ. Raan ë lɔ kë thou, ku rɔt raan ë ke dhïth. Ajal kuc, na ke tɔ̈, ëna cï raan thou, raan dït, wek kɔc ke dhïth. Ku ka jɔl ba päl rɔt arëët. Na kɔc cï thou ma cïn tɔ̈ thïn. Ke cï kɔc dhïth. Man kɔc abï ya thou, ku dhïth keek. Ku thon cït kënë Nyandiäär, ku thon cït man ë Gäräŋ, ë thon apiɛth. Ai raan thou ya, man ë Kuɔl. Thon Kuɔl dït, ku jël a Nyandiäär. Thon en apiɛth, ë thon leŋ, ë thon leŋ en ŋö wan en lueel aa, thuɔɔu wala ŋic leŋ, ë cïn din da dhiau wɔ Pathuyith. Ë rɔ wundanë, ë wun thuɔɔu da yï laŋ leŋ, acie thuɔɔu pei, ë thuɔɔu yï Nyandiäär. Yen ke thuɔɔu ë lueel. Kë ba lueel kë. Raan baai riɔ̈ɔ̈k, ee raan cï döŋ. Wek wɛ̈t Yuaŋ, Yuaŋ dït ku Yuaŋ thii. Na cäk lɔ riir ke man ke kɔc ke cäk ke pïïr wën, acï ke ber kony kɔc. Ë cï kɔc ba gɔi muk ke jɔt, bï ke yak tënë laac, ku jël aŋö. Man cäk ke jäl, an jam ana, paanduɔ̈n ka. Paanduɔ̈n ka. Akuëŋ ë guth adu ke kɔ̈k man. Yuaŋ go, Yuaŋ dït. Ee yen ai, wek ba piŋ tɔ̈u ëthïn. Paanduɔ̈n ka. Wëndït. Wën ya wëndït, yen ke baai riɔ̈ɔ̈k. Ku na cï wëndït bɛ̈n ke piɛth, ku we tɔ̈ cök, apiɛth ëbɛ̈n. Të cïn wëndït yen man tïŋ, ka thiëi wɛ̈t mɛ̈thken. Ku na ye wëndït ye raan tekic, ku we ke ciëënkë, a luui ke piny ken abï laŋ bɛ̈iken. So ke këdiɛ̈n la ba lɛ̈k kïn kënë. Ke ba jal lueel wɔ diäär wäthii, wek cä ke lɛc arëët dhöl dhöl piɛth. Kë jɔl tɔ̈, wɔ röör, ë cä lueel acïn kë loiku, wɔ riɛl wei bɛ̈ny yic. Wɔ ye raan ë rial miäk duur, ku le bɛ̈n alë thii. Na lɔ bɛ̈n alë thii, ku bɛ̈n ku cïn ba laŋ cï lëk kï kërë mïth. Ka cï kë nyic. Meth abɔ̈ ku bï ku ye tök lɔ koon koon kënë yïn ë töŋ luel tɔ̈ baai, ku ë bɔ̈ ku ruu. Kë wɔ jɔt, ee pïïr kɔc jɔt, ku jɔl a muthuɔlë. Mïth cuk adhiith akuru, wek diäär ke wedhie. Mïthkuɔ, wën week akuru, aka bï dhɔ̈k thiëëk akuru. Kë lueel kë, kɔc aa la baai, kɔc aa la baai ba thiëëk. Kɔc aa la baai ba thiëëk. Ku man ë kɔc baai ba thiëëk, wek cï bï lɔ. Wek cä bï wek nyin tënë, wek cï bï lɔ. Wek bï rac madï. But wɔ cï lɔ wäär ë run wäär, ku ben lɔ run wäär, ku na la diäär kueen, diäär aliu, ku röör ka juëc baai. But wek rɛɛc lɔ baai. Ku wek cɔu, ee bï mïthku akuru, ku bï jɔk ënɔɔnë, jɔl a cool, ku malääk, ku cuïn, aake ɣɔɔc madï. Ku na cïn luui thïn, acïn yööm thïn. Ŋa diööt de jɔ jël man të wa thok. Ke yen kɔc të wa thok cï dhïm, yen kɔc të wa thok, ee pïïr mïth raan. Ku na ye baai ba thiëëth, ku tɔ̈ kɔc baai, ke yïn kuëny tiim, ku yïn pur, ku yïn dëp. An jam wulë ba la baai. So an cï dhaman aca looi, ku wek kɔc kuɔ, Gäräŋ Kuɔl raan thiëk arëët. Gäräŋ Kuɔl, Thomas kënë Gäräŋ Kuɔl, aluɔli. Thomas kënë Gäräŋ Kuɔl adï. Thomas kënë ye, bara min kɔ̈k kaar kënë ye. Ee kënë, raan mäth kɔc, kɔc ë luɔli, raan ë raan thiëk. Raan ë raan thiëk. Mani Gäräŋ Kuɔl ca leec, paandu aca cieŋ, ku wɛ̈tku. Man cïn nya cieŋ wɛ̈tku abï lɔ duudu ya. So, an cï thök ëtɛ̈ɛ̈n, rin cɛɛn ke Malɔŋ Agany, wek cak leec, Nhialic kën week. Shukran, Anɔr. Yen kɔc ë döŋ aa kɔc kerou. Ku ayï kɔc kerou. Ke ba lak an, na tɔ̈ wek, ke wek diäär, ba we cin dɔc lɔc arëët. Can wɔ cï thiɔ̈k kuɔŋ thok. Kɔc kerou raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n, Sultan Atiɔm Ajiëŋ Kuac. En ka bɛ̈n. Ane la buɛl bï tik cɔl cïn naŋ moc ku bï mïn bï thok. Ee yen, ke wek wut Pathuyith, kɔc dït Pathuyith ëbɛ̈n, jɔl a kaman kuɔ, wek jɔ muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ke wek diäär kuɔ, amär ciɛk, jɔl a diäär ciɛk, wek jɔ muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, kë ba lueel, yen, wek kɔckuɔ, mat kööl yen tɔ̈u wɔ paan ë Kuɔl Gäi. Kë cɔl wɔɔk cök ku ruɔ̈n nïïm. Aa kɔc ke cïn paanden, kɔc ke cï röt thiaak, ku ka jäl acï bɛ tɔ̈ wɔ yiic. Ku keek anɔŋ kɔc ke cï ke dhiëëth, Mär Gäräŋ Kuɔl, ë cï Nyandiäär Kuur dhiëëth, ke mɛnhde. Ye köölë, ke kë cɔl ye thiekic, ë Nyandiäär Kuur, ë cï Gäräŋ Kuɔl ë cï dhiëëth. Kë yan lueel aya wek kɔckuɔ, run kë lɔ yen jiël Kuɔl dït nyin, dhuma dït arëët ë looi ënë, ka nya dït. Na wäär ke Nyandiäär dït ë nyin bɛ jäl. Ku në ye köölë manë, ka ya bɛ dït. An jam alä yïn Gäräŋ. Diäär aa ye ke piɔ̈ɔ̈th dhiëëu arëët. Acan kek aa jam cie ke thiëëk yiic. Acan kë yï Jiëëŋ wek wäär. Raan cï dhamande tëëk, ye raan dïït nɔŋ kɔ̈k keny ke dhiëëth, ayen thonde aye thiëëk yic, ayen adhuma aye looi. So, yïn cï wuur aca thiëëk yic wäär adhuma de looi ake cïn diëër ënë. Ku yïn cï mama duɔ̈c abɛ thiëëk yic ëmanë, akɔc aa ke cï diëër ëköölë. So, Nyandiäär ëmanë, jël Akuɔl dït aa kɔc thiëëk yiic. Ku yen kë cït kënë acï rɔt looi nɔŋ kɔc. Acan nɔŋ we diäär, alë ba lueel ake miɛt piɔ̈u nɔŋ week, acan bï tik, bï thiëëk yic, kë cït kënë aliu akën kan tïŋ. Akën kan tïŋ, akën kan tïŋ, en cï jäl tïŋ nɔŋ Gäräŋ Kuɔl. Acan ɣɔn wäär cï thou nɔŋ babade, Kuɔl dït abɛ thou nɔŋ mamade. Ku ka ya nyic, kë cɔl meth, ee ya kaam kɔc kerou, ku jël a Nhialic. Ee kaam yï moc kënë tïŋ. Ku raan cï dhiëëth alë, ke ka jɔ raan ëbɛ̈n ajiël bï luööi. Ku raan ye kan tääu arëët ee tïŋ. Ee kaam yï tɛ̈ɛ̈n tïŋ ke kan tääu arëët. Na cï jäl bɛ̈n bï alë cï jäl dhiëëth ke raan, ke ka jël wɔ luööi, jël a raan da wedhie, ke wɔ ye röör. Man an, jam we diäär, yak piɔ̈ɔ̈th yum. Raan cɔl Gäräŋ Kuɔl ë mamade thiëëk yic. Ku ka ya lueel abï a thiɛɛi duɔ̈n adäŋ ke we ye diäär. Aya lueel ka bï a yï thiɛɛi duɔ̈n acan, Nyandiäär dït ë naŋ adhuma de në ye köölë. Abï a tariëk tɛ̈dë. Ee kë cï Gäräŋ looi abï raan dɛ̈ bï bɛ tïŋ. Ana ye nɔm adɛ̈ ka man abï bɛ thiëëk yic. Aku cök röt. Shukran. Yen akɔɔr ba röt juiir ku wei diäär. Raan ëbɛ̈n man ke raan akër. Sultan, Pandäŋ Aguën Yuak. Man yen raan baai. Yen ka wɛ̈ɛ̈t en akër abï lueel, ku abï lueel ke cekic. Thiëëc Nhialic pïïr. Kë bï yɛn aya lɛɛc, ya lɛɛc ba thuk yïth, ku ruɛ̈i, ku bɛ̈n, wec amuɔ̈th rin ë Bɛ̈nydït. Nyandiäär kënë Kuɔl, Kuɔl ë wën awär. Aye wäär, ka ye wën paan Nyandiäär. Ku na jɔlku bɛ kaar wɔ Nyandiäär ka malɛn. An wën nyan ba tök, ku wɔ ka ye dhïn. Anɔn miëth ɛn Nyandiäär ke, Nyandiäär ke nyuöth ɛn en ke buk ɛn. Awär thiak Kuɔlë, ë thiak kë ŋïn, kë ŋïn ke, ë cäŋ yï Nyandiäär kën a nyiɛth wäär. Yen cäŋ looi Nyandiäär, yen tɔ̈ kën a nyiɛth. Man ë ruän ŋɛi lueel, ku lueel aa kɔ̈k ë nyï, wën ke nyï bɛ ke ba tök, ya ku nyï bɛ ba tök anaŋ piɔ̈ɔ̈th. Ë ba thuk yïth, ba thuk yïth rɔt thiaak manë, acäŋ baai, acie ba tök ëtök. Na cï man wɔ ja thiaak aliääp, wɔ cï wɛ̈t kɔ̈k nyïïr ba thuk yïth. Nyïïr ba thuk yïth, ba thuk yïth. Acäŋ bɛ̈ɛ̈i ke, ke man yï Maluaŋ Agany, ku Maluaŋ Agany ë wël nyan ë Juɔ̈ɔ̈r. Ai, man bɛ̈ɛ̈i raan dɛ. Yen nhial anya. Ane, we ja muɔ̈ɔ̈th. We ja muɔ̈ɔ̈th arëët. We diäär. Diäär ke Gäräŋ apiɛth. Ë Nhialic ke ba com. Ɣɔn thou kɔc, go diäär, go mïth thou ke bɛ̈r, ku döŋ ke kerou. Acïn raan ber baai, ni ayen baai. Raan jäl com man, ee Nhialic ka com en. Ee Nhialic ka com en. Wäär cän Garaŋ muk, acï yen piɔ̈u, Nhialic, ee Nhialic ke yïn piɔ̈u kënë. Wëër wöŋ tök ca luaŋdu looi. Wëër wöŋ tök ku kuetë, ku tɔŋ en, ë ka yïn aŋöör baai. Wëër wöŋ tök aye ŋöör baai, cïn akueet ku tɔŋ en. Garaŋ ë wëër wöŋ tök. Ëman cie Nhialic ke tɔŋ en, ake ŋöör baai, ëman ë Nhialic ke tɔŋ en. Cï Nhialic tɔŋ, ke ŋöör baai. Ku jël Nhialic bɛ looi piɔ̈ɔ̈th piɛth, thiɛɛk diäär tueŋ ke diäär yic kan. Ba wek ka cïn kë nɔm tik, na dhal tik acïn nyic. Cï ku yɔ̈ɔ̈k baai, bï baai lɔ wëri. Yɔ̈ɔ̈k en baai, bï ka lɔ wëri baai. Ku na muk baai, bï baai tɔ̈ ku nɔm athɛɛr. Man wëi diäär, kë rac pïïr, ku kë rac yen ë göör, ë tɔŋ, na jɔl tɔŋ arac. Yen ke yök arac man, man jël wä tɔ̈u, ayï tɔŋ ke cɔk, ku piny cït ke rou, ke ka kɔc, ke ka yen ke raan gɔ̈ɔ̈r. Na nyandu, nyandu ku yök paandu ke thiek ke yï rɔt muk ke nyandu athiak. Na yök paandu ke cïn jam ke nyandu athiak. Ku wëndu abɛ̈n, wëndu ku cɛ cïn nɔm, ku la paandu liep. Ë ka pɛ̈l nya, ku raan ë pïïr. Ani jam wek diäär tɔŋ ka. Ku wäär kɛɛr wek ca leec ya. Wek muk röt. Ë guɛɛr marɔ̈r man ë diöör. Ku wek jäl ë wek duɔ̈k röör läär mïth cak looi. Duɔ̈k röör läär mïth. Wën ë wun cï miɛt wäär. Ku jɔ ke duk ayï raan wom. Ayï raan wom. Na ca riɛɛr ku niɔp paan tï, ku yï monydu ruɔ̈n paan aniɔp, ku yï mïthku, ke yï raan wom aya. Yï raan wom. Abï bɛ a miäk köl. Man wɔ mïth ke Gäräŋ Kuɔl. Ku lueel kuur, mïth acie kuɛɛn kɔc cï. Anɔŋ kë ca looi, ku looi kënë, ku looi kënë. Yïn duɔ̈r miäk ber kueen ɣɔn ë cï kënë looi wään, mïth acie kuɛɛn kɔc cï. Ë Nhialic ke mïth bɛ̈i, ku yen ke yiëë luɔi. Yïn mɛn cï riɛɛr paan Gäräŋ, cï baai ka bɛ̈n. Man wec alɛɛc akɔ̈l ë cuɔl. Raan bä cɔɔl, akɔ̈l dït ë Nhialic. Abun Madhol. Athiɛɛi de Nhialic pïïr. Athɛɛk ku riëëu, të nɔŋ kɔc kedhie, kɔc ke Nhialic, riëëu kɔc ke baai, kɔc ke Pathuyith, ku jël aruɛɛc cï bɛ̈n, ku jël raan cï bɛ̈n, ku mɛ̈th cï bɛ̈n. Nhialic kënë wɔ wɔdhia, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Këde rou, aa rin ciɛ̈, aa rin kë bï tac yïn paan röör ëden. Ani abun cï man cïn wek tïŋ. Këde diäk, aya lɛɛc ke yen paan ë cɔl Pathuyith, ku jël amɛ̈thke. Alɛ yen Pathuyith wën anïn kërou, ku wɔ tɔ̈ na maric. Ku amar ë këdït ë baai, cïn ŋɛk ke puɔ̈l, kɔc ë bɛ̈n ë Nimule, kɔc ë bɛ̈n ë Juba, jël a kɔc jäl Maŋgala, ku Buɔl Yäl, baai tënë. Wec akë ba tïŋ ëmënë, ku we tɔ̈ ë tɛ̈duɔ̈n wäär. So kënë aya lɛɛc, aye gam, ku ka ye röt bï luak, bï loi ë cïn de baai. Ee raan ŋuɛ̈ɛ̈n de baai cï jäl, ɣɔn ke loi wɔ lɔ̈k de në köölë. Ë kënë ku piɛth ade thïn cï man ë kööl bɛ̈n wɔ jäl thök, ke wɔ Pathuyith, ke Nhialic de paan nhial abï tɔ̈ ke raan ëbɛ̈n, raan cï piɔ̈u gam, raan cï cin gam, raan cï ka ke puɔ̈l, ku gɛm rɔt. So wek cä ke leec, nïn kuöc cä ke thöl. Ba lɛc röt bar ba yen märkuɔ, bïk diäär ke wën amɛthkuɔ ku nhiaarkuɔ. Wek cï röt gam arëët, cïn ŋɛk paan ë puɔ̈l, so Nhialic ke week, thiɛɛt Nhialic pïïr. Nhialic ke week käkuɔn abä ke la yök ke lääu, të lëu we thök në lon. Käkuɔn abä ke la yök ke lääu në bɛ̈ɛ̈ikuɔn yiic, ku ba luɔi de baai ba ya looi cï man ë kënë. Ba la dhuk, acï kë lë ba lueel paan Kuɔl ë Gäräŋ, ka paan ë Gäräŋ ë Kuɔl, kɔc acï jam apiɛth, kɔc jam në wël ke cïn kɔc thɔn. Thiɛɛi de Nhialic pïïr. So, kë lë ba lueel, ee lɛc ka lë ba gam nɔŋ diäär ke Gäräŋ. Acï ba nyiɛc cieŋ, ku ka ye paanden cieŋ ke rëër ëtök. Acïn bɛ̈ɛ̈iken cï ke jäl rau, ke wäc cï ku bï jäl ariëër. So, cieŋ yuku tïŋ nɔŋ keek, ke cieŋ ke rëër ëtök. So, Nhialic abï tök kenë week. Nhialic abï we thiëëi, we diäär ke Gäräŋ. Ŋɛ̈th tɔ̈ mïr akeek, ku jɔl a gɔl Manyɔk, ku bï la gut. Yen ke cök ë mïth ë Gäräŋ ë Kuɔl, raan col. Na cï caŋ ë meny yen ke piŋ ë yic, cï cieŋ lueel aŋɛ, ee ŋiɛc de lony ke rɛ̈ɛ̈r. We mïth ke Gäräŋ, ye nyïïr ku yak wɛ̈t. Acïn kë ca piŋ nɔŋ week, ka kë cï raan de ŋɛk piŋ nɔŋ week, man de ke yen, we mïth ke runë. So ya luel we mïth ke run thɛɛr, ku të ya piɛŋ we, ku të ya ŋɛm week. Ë londuön ë muɔk thïn waya, thiɛɛi de Nhialic pïïr. Ku na muɔk ë thïn waya, ka thiɛɛi cït kë luelku nɔŋ nyan diäär dït ke we nyïïr. Ke lon cït kë luelku ye kuur ë mïr wa piɔ̈th nɔŋ nyan diäär lon cï looi. Abï tök raan ë week, tök ë wodhie we nyïïr ke Gäräŋ. Abuk ba la yök miäk kööl ë thɛɛr kɔ̈k. Yen ke cuöt ë wɛ̈t, ku muɔk ë thïn ë londuönë, ka thiɛɛi de Nhialic abï tök kenë week, cï man ë kuɛɛr ë duön, Kuɔl ë Gäräŋ, alecku në ye köölë kenë tiŋde. So Nhialic kenë week, Nhialic ke raan ëbɛ̈n, abï thök ëtɛ̈ɛ̈n. Kë lë ba jäl dhiɛɛn ee kënë cök. Alec raan cɔl David Kur Kuɔl. Yïn Kur Kuɔl ë këde dek kënë. Ana le ye thöŋ në thaar de ku lɔ ka cï thaar nɔm liääp, aka ye lueel ku lueel athii kuɔn ku cuat akupic. Ke ka gɔl kɛ̈ɛ̈r. But ë wërë acuk lëu në bëër, bï ciëëc keek, ayï keek acuk lëu. But kɔc ë jäl daai ke ka ye jäl woi. Ye yïn ŋa ka tëër keek, ku yïn ŋa ka cï ke tëër? Duɔ piɛth ë wɛ̈tdun nhial. Man yen apiɛth arëët, man ka tään tënë, acï rɔt nyɔ̈ŋ në ke nïn ke yiic, kuan ë buɔ̈ɔ̈t ya luɔi, thiɛɛi de Nhialic pïïr, kuan ya but. But ë nïn ka cak rɔt nyɔ̈ŋ, man aya lueel, alony raan ëbɛ̈n, bï ŋɛl alääu në këde neem, ë man ë të cïn wä lon ë thöl. Ba këdu rɔt gɔl miäk ku rɔt luui, bï ke cuöt ë ɣɛn yadë, alony rɔt, thiɛɛi de Nhialic pïïr. Abï rɔt gɔl ke cïn ë guöm miäk köl, lɔ tueŋ. Man Nhialic kenë week, ku wërë piɛth kenë yïn ba lueel weya. Wok ayuk them ku luui, cän acï Bible lueel, yï kok luɔi, të yïn e lëu, të cïn en e lëu. Të ca yïn a ŋa? Ca yïn a ŋa ke yïn ca wun ke cï bï cï ke cï raan ë tääu në riɛɛric? So yï luui, të yïn e thueet, ka të yïn e lëu. Kënë ke kënë yïn ë bï ku lueel. Wërë wën raan ëbɛ̈n, ku aye gɔl wɔ wɔ duŋɔ̈ɔ̈r, bï ŋɛk ya looi. Thiɛɛi de Nhialic pïïr, David Kuur ku raan cɔl Daniel Wël Thɔn, aban ke ba dhuɔ̈n ë lɛi. Wek kɔc ke Nhialic ke makarapun wën yak tïŋ lɔŋ Anyaŋ. Nɔŋ raan tɔ̈ baai thawa na 2011. Agut en thawa bï wa kal nuɛɛr, ë Kur Kuɔl ke biir, thiɛɛi de Nhialic pïïr. Akën puɔ̈k kën kanitha, ku akën puɔ̈k kën këde looi. Kën raan cɔl Daniel Wël Thɔn. Ku jël a kɔc kɔ̈k, ku Kuur yen ke gɔl lem ku lon aba lueel week. So kën aya në leec kɔ̈k aya tak. Na nɔŋ wël ë cïn ye lɔ ke lueel, kɛn piɔ̈u miɛt. Thiɛɛi de Nhialic pïïr. So Nhialic kenë yïn, ku Nhialic ke week. Ku jël a kɔc bï ke Pathuyith, we cä ke leec, ku Nhialic kenë week. An bï thök, në jam ëtɛ̈ɛ̈n, kë ba lueel, wɔ wa nïïm ciëën ë Bible. Bible buk cïï, wɔ bï cïï në Bible kerou. Buŋ tueŋ ë buŋ de Korinthoi. Korinthoi tueŋ, cök dït 15, go ciëër cök thiin 35, ku të ban kɔc thïn. Yen aye lueel ëlä, aba cïïr. Nhial ka bï thiëc. Ye kɔc yï thok röt jɔt yïnde. Ayuk guɔ̈p yïnde, të bï keek. Yïn ya cïïm, ke ye com acie kul, ke kën guɔ thou. Të ye com acie ye guɔ̈p ye tuɔl. Ee nyin, ayïn aa nyin de raau, ku la yen nyin dɛ̈. Nhialic ee ke yiën guöp të täŋ cïn cï tak, ee ke yiën guöp të täŋ cï tak. Ku nɔŋ nyin ëbɛ̈n guöp de peei, riŋ ëbɛ̈n acï thöŋ, raan ë riŋde, ku ka nhial atɔ̈ ëya. Kënë ka ke piny nɔm, nuɔmde ka nhial aloi, nuɔmde ka piny aloi. Akɔ̈l ke nuɔmde, ku pɛɛi ke nuɔmde, ku kueer kënë nuɔmden. Kueer acï nuɔm ke thuŋ, yen ke cɔ̈ɔ̈k de jön rɔt de kɔc ë thou. Ee com, ku le lueel, ë rɔt jɔt, ku cï lueel, athiɛɛn de Nhialic pïïr, wɔ ye kuɔ̈ɔ̈c në cök 42. Kum ee kënë yic, ee kë ye cɔl kum, yic thiɛɛnde kë ye com, yöŋ ya yic thiɛɛnde. Kë ya yic thiɛɛnde kë ye com, ee cilden cïn cil. Na cakë të com, ke ka yï com bï cil. Or kë ye com aya kɔ̈th, ku ye com bï cil. Ku na le cil, ke ke yic thiɛɛnde acï lëu bï nyic, të le en dhuk ke nyinde, ke nyinde këdë, ye nyinde raau, ee nyinde timde, acïn yï ba la bɛ̈n nhial, abï bï lueel ya kënë ee nyiɛc luɔk, or ee nyiɛc cil. Ee ya, ee la thou në guöpde, ku jël maan, yen ë jël atuɔl. So në ëtɛ̈ɛ̈n, ke kë buk luum në yic thiɛɛnde kë ye cil, ka kë ye com. Ee luɔi cï raan looi, luɔidun ca looi, luɔi cï raan looi në thaadu, cïn yï dhïïth. Na dhïth thïn, ke yïn cï com. Ku luɔidun bïn jäl luɔk, ee pïïr bïn jäl pïïr. Kɔckun ba ke looi në pïïrdu yic, thiɛɛt ë Nhialic pïïr. Kɔckun ba ke looi në pïïrdu yic. Yen ka bï ya luɔidu, ku yen ka bï ya yic thiɛɛtdu. Në ŋö? Na jäl ë raan guöp, ke guöp ë jam ku lueel acie bïn jäl ba ka lɔ në mooric në wuur guöp, ke guöp tɔ̈ yïn thïn alök jam ë raanë ë jäl, yïn ya raan cï thou. Na bar ba la tɔ̈ në mooric, bar ba la bɛ̈n ë piny nɔm, ke yɛc wën tɔ̈ yïn thïn aber ba lök dhuɔ̈ɔ̈r, man de kë raanë ë jäl. Lakin yï thiɛɛtde ë dhïn ben yï jäl dhïïth, ku pïïr bï jäl pïïr, ka ba ke looi. Ee kënë yen ke cïn kë lueel ku man kɔn ënɔŋ Mary. Pïïrden cïn pïïr, cïn ye com në Nhialic cï bɛ̈i në piny nɔm. Acuk lum ë kul ke ye pïïr piɛth. Acuk lum ë kul ke ye pïïr piɛth. Mana yen cumden cïn ye com ë cum piɛth. Ë nyiɛc luɔk, ku nyiɛc cil, ayen ka nɔŋ en ke mïr wɔ piɔ̈ɔ̈th në ye kööl. Në ka cï ke luöi kɔc, ku në jël, ku lon cï looi. Na cäk ya rou ka diäk, ke kɔc cï ke bɛ̈i në piny nɔm kë, ke ka mit wɔ piɔ̈ɔ̈th në ye kööl, bï Nhialic ke yiën en, thiɛɛt ë Nhialic pïïr. Këde rou, raan le Nhialic piɔ̈u yum, ayï de bï lueel ëlë, raan le Nhialic piɔ̈u yum, ku ca yuiir, ka cie yic deec piny, thiɛɛt Nhialic pïïr. Raan nhiɛɛr Nhialic, ë luui në käpiɛth, ku Nhialic la piɔ̈u yum në yen, ku cakë yen aa tïŋ ke ŋɛn nɔn kärɛɛcken dhal le, aka yï ke piŋ, ku ka yï ke ŋiɛ̈m. Ke riɛ̈ŋde acï yuɛ̈ɛ̈k ke lɔ bï dɛɛc piɛth bï jäl adhiɛc piny. Ee kɔ̈th ku muk rɔt, gut bï köl ajɔl. Yen ke cuk tïŋ në ye kööl ënɔŋ Kuɔl Gäräŋ, ku nɔŋ Mary nyan diäär kuur. So, ayuk kueen ke kɔc riääk në mïth ke bï jäl. Lakin wën lek ke yum Nhialic piɔ̈u, ku ka la yum në kɔc piɔ̈ɔ̈th, yen akïm ke yic dɛɛc piny. Wɔ nhiam në ëköölë, në luɔi cï ke looi, thiɛɛt ë Nhialic pïïr. Wɔ bï lɔ në buŋ de Nyuɔɔth, Nyuɔɔth 14, ku bä ciɛɛr, në cök thiin 14 aye lueel ëlë. Ë cök 13, go röt tïŋ nhial në jam, ya gär, go kɔc aa ye thieei, kɔc ye thou në Bɛ̈nydït yic, në ye mɛɛn ala gut. Ee yic, aluel Jɔŋdït, yen ke ye lɔ̈ŋ ë luɔiden. Luɔiden ee ke biɔɔth, thiɛɛc Nhialic pïïr. Raan cï nyiɛɛn luui apiɛth, raan cï nyiɛɛn luui apiɛth agut thaa wäär cïn wei du gɛ̈ɛ̈m, cïn wei bɛ̈n ë gämic, ku ca nyiɛɛn luui, ca nyiɛɛn luui, ku lɔ jäl në piny nɔm, ke yïn adhiɛc, ke yïn ŋuɔm cït ë köölë. Në kɔc wäär ŋoot ke kën dap, ke thaak të wäär tɔ̈ cïn thok thïn, ayen adhiɛc ke luɔi ŋuɔm cït man ë kën ë köölë, ee raan cï nyiɛɛn luui. Bï luɔiden wäär ye luɔi ke ŋoot ke pïïr, bï kuany ë cök, thiɛɛc Nhialic pïïr. Akënë dï, aka yï raan ë duɔ̈r thuɔŋ ëlë, në thaak dɛ ku lueel yen, të ala piɔ̈u yum ënɔŋ raan, ɣɔn anɔŋ raan de ŋiɛɛn, ke ka yï raan ë duɔ̈r thuɔŋ ku lueel në ɣɛn ka lɔ, ku bï naŋ, ku bï yï ŋɛk ku ŋɛk bï aa kek ë lök adhiëëu, thiɛɛc Nhialic pïïr. Ayï raan ë thuɔŋ ë ye piɔ̈u, të cïn ke nyiɛɛn pïïr kenë kɔc tök kenë yen ë thaar. Ka lëu bï thuɔŋ ë yïn Nhialic, apiɛth bï aa ɣɛn kɔn ŋɔ̈ɔ̈n, ku bï yï ŋɛk ku ŋɛk bï aa kek ë lök adhiëëu, bï lɔ tïŋ, kɔcken wäär bï kënë lɔ kuany ë cök, ku bï rɔt waar. Thiɛɛc Nhialic pïïr. So ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke kë la looi në pïïr de raan, luɔidu ë yï biɔɔth. Yï biɔɔth ënɔŋ Nhialic, ku yï biɔɔth ënɔŋ kɔc. So ëtɛ̈ɛ̈n, në ye köölë, ke luɔi Mama Mary abï biɔɔth, ku abï döŋ kenë mïthke, ku abï döŋ ke mïthke, mïthke. Wut thɛɛr kɔ̈k, bï wak ke ba tïŋ, yöŋ cï rɔt looi, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kë buk looi, wɔ bï lɔ̈ŋ, na buk lɔ̈ŋ, ke yen, wɔ bï nyan këda ku ye nyanda, Amer Kuɔl Gäräŋ. Amer Gäräŋ Kuɔl. Yen abuk cɔl tueŋ ku bï rɔt lëu. Yïn Amer kën wɔ cɔl tueŋ, ku bï lɔ̈ŋ në yïn. Yen kënë aya thiɛɛi, ë kë loi ë kööl ënɔŋ kɔ̈k, ku loi paanduɔ̈n. So we baai, aye luel awäär acï bɛ̈n ë yök guöm ë riääk. Ëmɛn thiɔ̈k cïn bɛ̈n, ɛn ye löŋ ë cä piɛth bä thiɛɛi de köölë bï lɔ kenë yen. So yen abuk cɔl athiɛɛi, bï Nhialic tɔ̈ kenë yen, bï la miɔɔc në kɔc, abï la miɔɔc në raan, thiɛɛi Nhialic pïïr. So yen yïn Amer, wën ë dukunydu, piɛth bäk bɛ̈n tueŋ, duɔ̈k guur riɔ̈c, duɔ̈k guur riɔ̈c. Ë lon de Nhialic ku ke lon de baai, ka kɔc kuöt akën, cï bï wääc. So thɛm karit, bäk bɛ̈n, ku bï lɔ̈ŋ në week. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, kek abuk tääu në lɔ̈ŋic, ku bï rɔt jäl looi, lɔ̈ŋ abuk jäl thiëëk ke yen ëbɛ̈n, abï cie lɔ̈ŋden peei, but kë buk looi abuk tääu në lɔ̈ŋic, ke kɔn nɔŋ ku yen keek. Ku kënë yadë, wɔ dhiɛl kɔc läŋ, ku bïk ke Gäräŋ ëbɛ̈n, ku jɔl a paande ëbɛ̈n, agut paan Kuɔl Gäräŋ ëbɛ̈n, agut tääu në lɔ̈ŋic, bï Nhialic bï lon looi. Tɛ̈ kënë, bï Nhialic bï lon looi, të nɔŋ thiëŋ ëbɛ̈n, ba thiɛɛi bï yen paan Gäräŋ Kuɔl, yök piny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee kënë Rebecca Ayuaŋ Awuɔu ërɛn, ayen acï guɔ̈t tök ë kɔc ke paanda, kɔc thii yïth. Lɛ̈k kɔc ke paanda bï lɔ̈ŋ në ɣɛn, bï miääu bï jäl. Yen adhil ë thoŋde. Ku yen aya ku cɔɔl, bï Nhialic bï kony, cï tɛ̈n cïn ë taak. Nhialic ë raan yen kë kɔɔr. So wɔ bï lɔ̈ŋ, lakë diu, tɛ̈n ke ke tɔ̈ tï, raan të lueel lɔ̈ŋden ku atɔ̈ ke wɔɔk, ku jɔl a wɔɔk kɔckë. Nhialic ku lɔ̈ŋda, ë lɛc ku nuɔm ke yïn, ku yïn Nhialic de kacde piɔ̈u, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn man cï wɔ juëër ke thɛɛkë, ke wɔ juëër ye köölë, ku rɔm pan awundu, Daniel Garaŋ Kuɔl Bɛ̈nydït, ka Kuɔl Garaŋ, ku Mary nyan Diäär Kuur, ku jɔl a mïthke, ku mïthke mïthke. Ca thiëëdu tök kenë keek yïn Bɛ̈nydït, cï cɔl cïn wɔ yïn cɔɔl, ku cï të lɔ yum le wɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ye paan ënë ye köölë, të luɔi cä wut ku looi, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Mary nyan diärdït, ku jɔl a dukuny de Daniel, luɔi cïk looi në piny nɔm ë thɛɛr cïn ke bɛ̈ɛ̈i ku cïn ke pïïr ade wɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Na cï ca jäl në ye köölë ka kɔc waan, kɔc ben ke rin ke lok cɔɔl, kɔc bï yïn lok luööi, Nhialic de kacde piɔ̈u. Ëmɛn wɔ läŋ në ke mïth thii cuk ke tääu në wɔ nïïm kë. Amer Garaŋ Kuɔl yïn Bɛ̈nydït, kenë dukunyde, wɔ cɔl athiɛɛi de köönë ku athiɛɛi de kuɛɛrë, ku athiɛɛi de kë wɔ ye cin cï guiir, yïn Nhialic bï tɔ̈ kenë keek. Na tɔ̈ në yïpiɔ̈u, ke bï yïn leec në thɛɛc ë mec, ku jɔl a wɔɔk ëya. Ba ke miɔɔc në kɔc, kɔc ben wɔ ke yïn ba leec në thɛɛc cït ke thɛɛk kenë kööl ëbɛ̈n. Ba ke miɔɔc në pial ë guɔ̈p, ku miɔɔc kek në mïïth. Ben ke ke röt muk, ben ke ke röt kony, ku jɔl a cieŋden ëbɛ̈n. Wɔ läŋ Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ë mïth ke Garaŋ Kuɔl, mïth ye dhuɔ̈k, ku mïth ye nyïïr. Ba thiɛɛu yen keek në ɣän tɔ̈ ke thïn kedhia, ku jɔl a kɔc tɔ̈ tënë, Nhialic de kacde piɔ̈u. Ba ke dɔn aa jäl de piny nɔm ka juëc ba thɛl wei, ke la në rɛɛcic, ku në riääkic yïn Nhialic. Kony keek, ago lɛc de ye kööl looi na wundu Garaŋ Kuɔl Bɛ̈nydït, bï tɔ̈ kenë keek në köölde, ku yïn buk leec. Wɔ läŋ në märken, ba ke yen pial ë guɔ̈p, ku yen kek lääu, yen kek athiɛɛidu, yen ke döŋ piɛth ë wël, bïk cieŋ de ke mïthke, ku de rötken, bïk lëu në dök, ku yïn buk leec në thɛɛk kɔ̈k ben wɔ ke ba yök, ku ben wɔ ke ba ŋëm. Wɔ läŋ Bɛ̈nydït, në ruɛɛi cï bɛ̈n, kɔc ke Pathuyith, kɔc ke ɣän kɔ̈k, kɔc mec ku kɔc thiɔ̈k, ba thiɛɛu yen keek, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kɔc ke paan Bor kedhia. Ëmɛn, wɔ kɛ̈r në yï cin, kɔn nɔŋ ka cï ke gam, ben ke ye guëër ë looi, ka juëc, ku ka diäk, jɔp ka cï ke looi, ka ken cï ke gam yïn Nhialic, jɔp ke yiic në ka wën ka cï ke gam. Ku ca pial ë guɔ̈p tök kenë keek, ago kony aa lëu ë paan ë nyin dhia, ku yïn buk leec. Kɔc cï röt gam ë luɔi yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kɔc ye diäär, kɔc ye röör, kɔc ye rɛm thii, ku nyïïn thii, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, yen ë kek athiɛɛidu. Ŋɛk cï kë cï looi de kuɔny de ye kënë yic, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ku yïn buk leec. Wɔ läŋ Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u, miɛt wɔk në ka piɛth kënë ke ŋëm, ë paan ë ba ke yiɛ̈n keek, ku ka cuk ke ŋëm, juakë yiic, ku thiëëc keek, ku yïn buk leec. Wɔ läŋ ëya, akun ë Pathuyith cï guëër, ku jɔl a paan Bor, ku mɛ̈ɛ̈th kënë ruɛ̈i, ye rɛɛn, yïn Nhialic, ba ke thieei, laar kek në ɣän ken ler ke ke thïn. Ba thiɛɛr tök kenë keek agut thaa, ben wɔ ba yök, ë ɣän piɛth ke cieŋ, ku ɣän piɛth ke guëër, ku yïn buk leec. Akun ë Pathuyith cï rɔt gam në nïn yiic ke rou, bïk diäk në ye kööl, ë luɔi piɛth, bï kɔc aa mat tëtök, ku luɔi ka ken ke cieŋ. Thieei keek Bɛ̈nydït, ku cakë lääu, ku yïn buk leec. Cuuc ke juiir, thieei të bï ke bɛ̈ny thïn, thieei cïn ke juiir keek. Gup cï rɔt gam na lɛ̈th akɔ̈l ku alɛ̈th ë mac, bï ciɛ̈n tɔ̈ɔ̈u, thieei gup bï ke lööm, ku yïn buk leec, ë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ läŋ aya Bɛ̈nydït nyan awun Rebeka, But cie piɔ̈u wel, tëde luɔi de kë cie nhiaac, ee yïn ëtök, yïn ka bï cin athiɛɛi kɛ̈në, ku ca lueel, na yakë tïŋ, ka bï ya liëu we, na yakë kör, ka bï ya yiɛ̈n week. Yen Bɛ̈nydït, ca yï kɔɔr, ku kë looi ku acie dhuöm, ku ka cie them de yïn, en atɔ̈ në yï piɔ̈u yïn Bɛ̈nydït ke luui ka gɛ̈i keek, yen looi ke gɛ̈i të nɔŋ en, ku yïn buk leec, ku yen guöpde abï leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Awädɛn tɔ̈ nhial, rinku ka buk ke ya riëëu, cɔl cieŋdu ca bɔ̈, ye piɔ̈ndu ca looi në pinynɔm cït piny nhial. Wɔ miɔɔc në ye kööl buk ya cam. Ye wɔ puɔl ë kärɛckuɔ cï man wɔ kɔc kärɛc lueel wɔ puɔl, dun wɔ kɛɛi ke them, ye wɔ luɔn ë kërac. Cieŋ ë këdu, riɛl ë këdu, ŋɔ̈ɔ̈m ë këdu athɛɛr. Thiɛɛt Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër de Nhialic, mɛ̈n ë Jɔŋdït Ajik, abï ya tɔ̈ kën wadhie athɛɛr. Amin. Nhialic kënë week, wɔ bä yiën ë kööl cï Nhialic guiir. Raan ŋadï yom an, ŋadï wël cï kɔc.